Ci peace wä piɛth a Kirith ɛ kuay. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pɛn gɛ kä duɔ̱ɔ̱p cam di̱t kɛ mi ci riɛl liŋ kɛ ken i̱ ka̱p lɔcdu. Bi gua̱n jiäkni ben bɛ min ca piɛth lɔc ben na̱a̱ŋ. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca gɔ̱p. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca rɔl. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Ci peace ɛ piɛth a Kirith ɛ kuay. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pɛn guäth pa̱a̱m ku pa̱a̱m kɛ rɔl. Mi ci riɛl liŋ kɛ ken i̱ ka̱p lɔcdu. Bi bɛc bɛc ben ba mi ca piɛth lɔcdu. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca gɔ̱p. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca rɔl. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Mal, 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 cäŋ lɔŋä. Mal. Ci peace wä piɛth a Kirith ɛ kuay. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pɛn kui̱ni cu kui̱ kɛ dec. Mi ci riɛl liŋ kɛ ken i̱ ka̱p lɔcdu. Bi gɔ̱r yɛn ɛ ben bɛ min ca piɛth lɔc ben dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca gɔ̱p. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca rɔl. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Ci peace wä piɛth a Kirith ɛ kuay. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pɛn mun mi gɔaa kä cu kɛ kuäär. Mi ci riɛl liŋ kä ci jɛ ka̱p lɔcdu. Bi kuäär kɛ dec ti kuɔr jɛn ba kɛl mä jɛn diɔ̱ɔ̱k. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca gɔ̱p. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca rɔl. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Malɛ, malɛ, malɛ mi gɔaa yɛn ɛ Kuoth diaal ti liŋ kɛ jɔw mɛ. Ta̱yɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä mi gɔaa, ɛ Kuäär malä jɛ yop kɔn gua̱nh kɔn diaal. Ɛ lɔcdan tɛth kɛ ŋa̱th kɛ mi bi ben. Ci lɔcdä tɛth kɛ gua̱ndan kɛ ɣöö cɛ bo̱th rɛy ni̱ni da̱a̱m bä kɛl, kä cɛ ja cuɔp ɛ cäŋ lɔ̱ŋä dee kɛ mal. Ci lɔcdä tɛth bä kɛ ɣöö banɛ rieetkɛ, banɛ kɛ li nyuak kɛɛl. Kɛ rieet ti cɛ lat ɣöö ɛŋu dee ken guut ɣɔaa ɛ ken ni ben. Ba thuk kuäärä Kuɔth ti gɔw ti̱ti̱ ba kɛ wä lat rɛy röli diaal kɛ ɣöö bi ji̱ röli ti kɔ̱kiɛn bikɛ wä tekɛ ŋäc kɛ ɣöö min ca ram ɛ ca kɔnɛ i̱ ɛŋu, kä ɛŋu mi bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛ beem. Kɛ ɣöö nhɔkɛ jɛ ɣöö bɛ tekɛ kuay kä döör diaal ti bi wa̱a̱ döör raari kɛɛl kɛ jɛ. Nɛy tin bɛ ka̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n la riet in cɛ lar ɣöö nɛy ti mal muaal i̱ ca kɛ poth kɛ ɣöö bi piny ɛ duundiɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi duɔth ni nɛy ti gɔw thi̱n, nɛy ti gɔw lo̱ckiɛn, nɛy ti mal muaal, nɛy ti nhɔakä ni mi gɔaa. Kɛ kɛn bi duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nä kä cikɛ bi duɔth ala bikɛ lɛ lɔ̱ li̱w bä, bikɛ duɔth ala do̱raarɛ ala nɛy ti ci duth teekä. Bɛ kuath thuk ti̱ti̱ lat ɛ ɣöö ji̱n kɛ ɣän dee kɔn te rɛy nɛɛni tɔ bia do̱raarɛ tɔ. Kɛ ɣöö kɛn Kuoth rialikä ɣöö bɛ nyɔŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ cak kɛ tur piny. Cɛ rialikä ɣöö kɛ nɛy tin kɔn tin ca tëk ɛmɛ kɔn nɛn. Kɛ kɛn bi rɔɔdiɛn kulɛ rialikä tɔ ram mi nhɔk jɛ ba do̱raar bɛ mɛɛk. Mi cɛ cu mɛɛk ni mi gɔaa bi Kuoth ɛ ben ka̱m puɔ̱ny gɔɔyä min jak naath kä ɣöö bi naath duth teekä. Kɛ kui̱c ɛmɔ, lanɛ ala nɛy ti pɛl ti ŋäc mi go̱o̱r kɛnɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö ca jɛ gɔ̱r rɛy ruaacni gua̱nan ɛ ɣöö ŋäc tin di̱t tëk diaal jɛ ɛn ɣöö bikɛ li̱w. Duundɛ ɣöö nɛy tin ci li̱w, thiɛmɛ lɛn ŋot ɛ ŋäc kɛnɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ ci cärkiɛn kɛ tiɛɛliɛn kɛ nhökdiɛn kɛ lo̱kdiɛn cikɛ cuɔ̱ŋ. A jɛn gɔaa ɣöö ji̱n bi lät kamɛ lɛɛr ɔ min ŋot ikɛ tik. Ŋi̱i̱c jɛ pa̱ny ɣöö for sure bi cäŋ ben. Mi ken ben i̱ guut ɣɔaa bi cäŋ ben mi bi tɛth niɛn kua gua̱n cuŋni kua gua̱n dueeri bi li̱w. Kä ɣöö ɛ nɛy ci jɛ ŋäc. A jɛn gɔaa ɣöö ji̱n ci wi̱cdu cɛ bi duth rɛy lätni ti lätdi rɛy tëëkɛ nɛmɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ bi ɛ päl ruëëc ɣöö bi cäŋ lieth benä kä bi gua̱a̱th ɛ wä ben kɛ ɣöö ba na jiɛc li̱th. Gua̱a̱th ɛnan ɛ ɣän puɔ̱nydä kamädä kɔn ɛ Kuothdä. Reason in dee kulɛ ka̱m Kuoth kä ɣöö ɣän in dee ɛn ɛ do̱raar kɛɛl kɛ ji̱. Ɛ reason ŋukä kɛ ɣöö cɛ bä ka̱m rɔɔdɛ thi̱n. Mɔ bi jakä do̱raarä ba min ci decide in tämɛ min lätdi. Ɛ jɛn ɔ. Topic dan in bi kɔn ruac thi̱n walɛ, ɛ ŋa̱th kɛnɛ la̱t. La la̱t in dee lät kɛ raan rɛy ŋa̱th ɛmɛ te kɔn thi̱n. Ce̱tkɛ mɛ cia nɛn kä screen ɛn ɣöö dul rɔɔdu kä kɛ ria̱ŋ cieŋ nhial. Dul rɔɔdu kä kɛ ria̱ŋ cieŋ nhial. Ɛ lo̱ cieŋ nhial, lätdɛ cärɛ kɛ bɛŋ. Kä bɛŋ cia ti kɛ yio̱w thi̱n mi thilɛ yio̱w ti la läth rɛydɛ. Ɛ jɛn ɔ mi go̱o̱ri jɛ ɣöö bi tekɛ yio̱w kä bɛŋ, bi yio̱w yikɛ läth kä bɛŋ. Tha̱a̱ŋ gua̱thni bikɛ thop la ti bikɛ lɔ ti tekɛ rëëpkiɛn bikɛ wä tekɛ interest. Ɛ jɛn ɔ Baibol ci kuäär kɔn ba̱ny ɣöö ɛ ruël nhial ɛ gul naar ɛ dul kä thi̱n. Ala ram mi thilɛ ti cɛ la̱t. Ɛ very poor ɛlɔ̱ŋ a kɔndɛ ro̱l nhial ɛ zero. Thiec rɔɔdu a kɔndu tëë di̱t. Ɛ jɛn ɔ la ruac ɛ lat kɔn ɛmɛ ɛ ruac mi bum kä jɛn la thuɔ̱k ŋäth ɛmɔ. Ruac ɛmɛ mɛ lat kɔn ɛmɛ bi kɔn wä rɛydɛ mɛ ɛ ruac mi bum. Bum mɛ kɛ läth ɛ lät ɛ cärɛ ni kɛ tëë duëël pa̱a̱m, tëë duëël piny wi̱i̱ pa̱a̱m kiɛ gua̱a̱th mi bum bum. La tet kua̱r däkɛ. Ɛ jɛn ɛ la ruac ɛ bi kɔn ruac thi̱n ɛ ruac mi wä kä ɣɔɔ. Ɛn ŋa̱thä ci bi ŋa̱th ni ji̱n baŋ rɛy ŋa̱thä nɛmɛ ca wä kɛl mi go̱o̱r kɛ lɔ̱ŋ ba ŋa̱c kiɛ ba ŋa̱th ɛ nɛ Kuɔth ɛ ɣöö Kuoth ɛ kɛl. Kuoth ɛ kɛl. Duŋni ɣöö wa ŋa̱th mi pek ni kɛ ɣöö Kuoth ɛ kɛl ɛmɔ kä rɔaadɛ. Ji̱n ɛ cäŋ ni ciɛtan kɛnɛ jaak ŋäc kɛnɛ ɣöö Kuoth ɛ kɛl ɛ la̱thä kɛ kɛ dual. Lotdɛ ni ɣöö thilɛ mi ci la̱t mi ci ŋa̱th bi pek kɛ ɣöö ŋäth ni yɛ Kuoth jam thi̱n. Ŋa̱th wëë guuni kɛ ɣöö bi yi̱k tekɛ mi lätdi. Ɛ jɛn topic in bi kɔn wɛɛk kɛ wä thi̱n kɛ ɣöö kɔn canɛ rɔ bi mɛt banɛ rɔ la̱t thuɔ̱k. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ni ɣöö banɛ cop känä kɛ gua̱a̱dɛ. Canɛ bi cop känä mi ci kɔn ɛ lät ɛn ka̱n. Cɛ bi wä ka̱n rɔɔdɛ thi̱n i̱ ŋakɛ dan i̱ cɛ ben ram mi do̱raarɛ te bɛ yɛ ben kän. Tëëkɛ ka̱a̱th ti bi naŋ käth nhiam ɛ ɣöö mi ŋääthi kɛ kɛ ruaacni ti̱ti̱ kɛ thuɔ̱k. Ɛ cikɛ ŋääth ɛ puc ɛ ɣöö kɛ ruaacni ti lat kɛ ti kɛ thuɔ̱k ɛ bi gua̱a̱th ben ɛ puc mi bi gua̱thniɛn ɛ lat kɛ mɛ bɛ luny jɔk. Kä go̱o̱rɛ jɛ bä te kɛɛl kɛ jɛ. Bi yi̱k lät ci bi liep ni jɛ baaŋ ram in bëë. Bi lät bi tin kɔn in jɛ lar i̱ ba la̱t ɛ nɛy tin kɔn in bi kulɛ ben ɛ nɛɛkɛ. Bikɛ la̱t bi kulɛ a ram kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. Mi wi̱i̱ wä liŋ nikɛ cɛ wee ram mi liŋ kɛ ruaacni kä ti̱ti̱. Kä cɛ kɛ lät lät jɛn ɛ duaar ɛn thimɛ rɛ kui̱dɛ. Cɛ rɛ kɛ ram mi ci luaatɛ wä la rɛy li̱tdä cɛ ti̱i̱c wä tɛth cɛ wä tɛth gua̱a̱m ɛ tekɛ liɛt. Mɛ ku nhial ɛ wä dɛmɛ cu mun li̱tdä mɛ nan yɛ rɔ yo̱ wäi. Cuɛ jɛn kɛ diaal yɛ tɛth piny cukɛ rɔ yo̱ ŋɛr cu duel yo̱ tɛth ru. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ kä ram mi liŋ ruaacni ti lat ko̱er kɛ ti. Kä bɛ rɔɔdɛ wä nyɔk ɛ moc kɛ cäm mi dɔ̱diɛn. Mi kuɛɛl ɛ lo̱ŋ ni ɣöö bɛ päm tɛt. Ala ŋa̱th tëëkɛ ɣöö tɛt kɛ päm thi̱n. Ɛ la ŋa̱th ɛmɛ mɛ ku kɔn ɛ lɛ lat ɛ wä na cäŋ kuäärä Kuɔth kɛ jɛ mɛ. Ɛ mi go̱o̱r ɣöö ji̱n bi lät thi̱n. Bi lät apart from ɣöö ŋa̱th ni ji̱n baŋ bi lät. Kä lesson ni tëë ci kɔn kɛ lat bä kɛ juɔk ni tëë ci wä bä. Ci kɔn ruac jɔk kä ɣöö ji̱n län rɔɔdu kä. Län rɔɔdu kä rɛy tëëk nɛmɛ. But cu län tëëk mɛ kä kä ruaadɛ bä. Län rɔɔdu kä bä rɛy tëëk mɛ bemi. Nɛmɛ ɛ jɛn ca raam mi pɛl. Ji̱n bi ce̱tkɛ ram mi pɛl mi ci luaatdɛ cuŋ gua̱a̱th mi bum. A lo̱k rɛy tëëk nɛmɛ ci bia can mi wi̱i̱ wä lɛt. Ci na bia wi̱i̱ thiec yio̱w cayni. Ci na bi thiec yio̱w bieyni kiɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä. Bi lät ɛ la ji̱n bi lɔcdu tɛɛth kɛ la̱tdu. Bi lɔcdu tɛɛth kɛ la̱t te deedu. Duŋni ɣöö ɛ la̱t ɛmɛ mɛ la̱t ɛ kä puɔ̱ny wanɛ mɛ ɛ la̱t mi thil luɔt. Tëëkɛ luɔt kɛ kui̱ tëëk nɛmɛ cäŋ li̱w kɛ ji̱. Li̱w mi dɔ̱diɛn ni piny. Nɔ bi na kulɛ wä tëëk mi do̱raar kɛ jɛ mɛ. Ɛn jɛ nɔmɔ go̱o̱r ɣöö bi kɔl ɛ puɔk kä thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ kɛ ɣöö mi la̱t kɛ ji̱ ɣöö ji̱n län rɔɔdu kä rɛy tëëk nɛmɛ kä ci jɛ liŋ. Ɛ bi nhɔk ni li̱em. Ba yi kulɛ luäŋ ɛ lät ɣöö län rɔɔdu kä rɛy tëëk ni mi di. Kä cia ram mi thil cap. Ram mi thil plan, thil strategy. Min di̱t kulɛ la̱th lät ɣöö okay, ɛn mi wä lät kä wä thuɔ̱k rɛy tëëk nɛmɛ. Ɛn tëëk dɔ̱diɛn mi mɛ ci Kuoth ɛ promise ɔ bɛ bäŋ ka̱m naath ɔ bä. I have to be in it. Bä yi̱k tekɛ part rɛydɛ. So ɛn ŋa̱th in ca kɔn cual thi̱n, ɛ ŋa̱th mi go̱o̱r ɣöö bi kɔn ɛ serious thi̱n. Banɛ cu wä kɛ wä nhiam kä buɔ̱ŋnikɛ. Ca kɔn jiök kä Galatia. Cuk kä 6, verse 7. A yɛ ca mɛt. Kuoth ca jɛ dee kaŋ. Bi ŋɛɛr ni min ci pi̱th. Ɛ yɛ ca mɛt. Dɔ̱ŋ bi raan ji̱ mɛt i̱ ɣöö thilɛ ŋu Kuoth ba wä päl inaath kä. Ji̱n i̱ tëë ram bi kään kɛ lät i̱ thilɛ ciɛ mi go̱o̱r lät inɛmɛ. Pek dee ɣöö ŋa̱th ji̱n bäth ɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Ɛ rɛy puth i̱ baaŋ Kuɔth in ca lat. Tëëkɛ Baibol mi jiök naath i̱ yɛn i̱ yɛ ca bi mɛt. Baibol mi wä yɛn ɛ wä luɔc caam. Bia wä nɛnɛ. Mi wi̱cä wä luɔc caam ɛ bi kulɛ wee ca wee thilɛ mi dee lɛ la̱t dee ku ŋa̱th ni na baŋ i̱ wa ka̱m kɛ ni nɛ na baŋ ɛ puɔ̱th baŋ Kuɔth. Mɛt in rɔɔdu tëë Baibol mi ruac ɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ca mɛt Kuoth ca jɛ dee kaŋ i̱ bi ŋɛɛr ni min ci pi̱th. Ma bi ŋɛɛr ɔ ɛ min ci pi̱th. Kä mi thilɛ mi ci pi̱th bi ŋu ŋɛɛr. Ala nyuɔ̱th kɛ ni ji̱ practical rɛy tëëk nɛmɛ mi tëëk kɛ ɣöö bi bɛl wä ŋɛɛr kɛ gua̱a̱th la ŋer kɛ naath. Bi kɔn te gua̱a̱th mi pur thi̱n bi kɔn cuuc kɛ tuäkdɛ kɛ jolɛ. A jɛn bi bɛl ku kulɛ lip cäŋ cikɛ ciɛk bi lɔcdu tɛɛth. Baibol ɛ jɛn i̱ ŋa̱th puɔ̱nydɛ. Jiök naath bi ŋɛɛr ni mindan in ci pi̱th. Bi lät bi min ci pi̱th bɛ kulɛ wä ben. Ɛ jɛn ɔ. Kä pek in nhiam bɛ kɔn ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Buɔ̱kni te cä list wanɛ mɛ ti. Bɛ kɔn rɛydiɛn guic. Nɔmɔ la sura ma nɛn yɛn ɛmɔ a jɛn mi la cɔal kɛ i̱ treasure. Treasure, sanduk mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kuak tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti nhɔak rɛy tëëk nɛmɛ. Cɛ kɛ daapni mi ti kɛ sanduk mi ci thia̱a̱ŋ kɛ daapni tämɛ. Ni ɛmɛ lätdi ma deri ɛ päl. Kɛ thilɛ mi di̱i̱r ɛ lɛ tho̱ŋ ɛ la̱t kɛ jɛ di̱i̱r ku cam ni yio̱o̱k tin te kä sandukdu. Ci kuäär kɔn bul jiök i̱ yɛn, sandukdun ja ro̱o̱l nhial. Thol ji̱ dee kä la̱tdɛ daapnikun la̱thɛ kä rɛydɛ. Mi ci kɔn wee kɛ wä nhiam kä Mɛthiu cio̱k kä 22, bäth in kɛɛliɛn a wäk kä bäth 16. Cɛ lar i̱ cä ciaŋ kuäär nhial kɛ gua̱n cieŋ mi ci loos kɛ run waŋ. Wëë ji̱ la̱t kɔk kɛ kui̱ kakä wal kɛ kɛ kui̱ kɔaŋ. Min cikɛ wä, min cɛ wä raar kɛ gua̱a̱th mi cɛ kɛ thaa 9. Cuɛ nɛy kɔ̱kiɛn nɛn cuŋä gua̱a̱th ko̱kä. Cuɛ kɛ jiök i̱, yɛn bä wiaa rɛy kakä wal kɛ kui̱ kɔaŋ. Bä yɛ moc kɛ mi ro̱ŋ kɛ la̱tdun. Kä cukɛ wä. Kä min cɛ wä raar kɛ cäŋ däär kɛnɛ buäk cäŋ. Cuɛ lɛni lät ce̱tnikɛ nɔ bä. Cuɛ lɛni wä raar kɛ thaa 5 kä cuɛ nɛy kɔ̱kiɛn jek cuŋä. Cuɛ kɛ jiök i̱ ɛŋu cuɔ̱ŋ ɛ wanɛ mɛ kɛ cäŋ kɛɛliwä. Cukɛ jɛ loc ɛ ɣöö thilɛ ram mi cikɛ ciöl la̱t. Kä cuɛ kɛ jiök i̱ yɛn bä wiaa kakä wal kä kɛ kui̱ kɔaŋ. Mëë cikɛ wä kua̱r thiaŋ cu gua̱n kakä wä wal kɛ kui̱ kɔaŋ kuäär la̱a̱t ni kɛ jiök i̱ cɔl la̱a̱t kä kämni kɛ yio̱o̱kiɛn tuɔɔkɛ kä nɛy tëë bi kɛ jɔak amäni nɛy tin bä kɛ nhiam. A jɛn cäätdä mɛ ɛ cäät in ca̱a̱t kɛ ta̱a̱ŋ wä kɛ naath kä kumɛ Kuɔth. Tha̱a̱ŋ bi wä kɛ naath rɛy kuäärä Kuɔth, nɛy tin bi wä rɛy kuäärä Kuɔth. Ala ɣöö Kuoth ri̱cni diaal la rɔa ciöl lɛɛkä kɛ naath. Run ni tɔ̱tɔ̱ kä run tëëkɛ naath cärkɛ thaakni kä jɛ. Nɛy tëë cɛ luɔth kɛ ciötni wal cikɛ la̱tdiɛn ci kɛn ɛ la̱t rɛy kak kä gua̱ndan. Tëëkɛ nɛy tin ba ben cɔl ni kɛ thaak in jɔak. Täämɛ kɛɛl mi mat kɔn nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö te kɔn kä thaak in jɔak. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa. Kä gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa jɛn gua̱a̱th inan in banɛ wä rɛy kak kä gua̱ndan. Ala lat i̱ lät kɛ ji̱ rɛy ŋäthä mi ca kɔn cual thi̱n i̱. Ɛ jɛn biɛ determine ɣöö ɛ ji̱ ram mi ro̱ŋ kɛ ɣöö ba i̱ culi kä kuäärä kiɛ thilɛ mi ba cuɔl ji̱. Cɛ täämɛ mɛ ruac ɛmɛ ta̱rɛ rɛy kak kä gua̱ndan. Ta̱rɛ rɛy kak kä gua̱ndan ɛmɛ latdä mɛ cɛ lat ni jɛ bä, latdä jɛ bä. Kɛ ɣöö mi wa̱a̱ wä lat ni jɛ bä bɛ cäri ni kɛ ram mi naan ca lar i̱ ci luaarɛ la rɛy litdä. Latdä jɛ bä. Kä ji̱ ram mi naan nhɔk ruaacni ti̱ti̱ kɛɛl kɛ ɣä. Jiökɛ ni ji̱ latnɛ. A ci cuɔ̱ŋ ni kɔn rɛy kakä. Kɛ ɣöö ji̱n mi a jiök wɛ lɛn rɛy kakä ji̱ gua̱n kakä ji̱ ben ɛn cuɔ̱ŋ ni ji̱n. La ya jiök ɛ ɣɛy. Kä ma ɛn ben wä moc kɛ yio̱w di̱t kä lat kua̱c lɛ jiök wɛ lɛn rɛy kakä mɛ thilɛ mi yɛn ɛn ci latdɛ. Kɛn ŋuak diaal kɛn tin te piny ti. Thilɛ mi ci la, thilɛ bɛl i̱ ŋɛɛr, thilɛ ti ci dol, thilɛ ŋu. A jɛn ta̱a̱dɛ. A lo̱ ɛn ɛmɛ kɛɛliw wen kä ɣöö di̱t ca kɔn cual rɛy ŋäthä kä go̱o̱r kɛ ɣöö banɛ lät, banɛ lät kɛ lät. Banɛ example i̱, banɛ kɛ jek kä nɛy ti wal, nɛy ti kuan cɔl kɛ kä kɔn. Tëë ci kɛn kɛ la̱t. Kɛ ɣöö dee kɔn lään thi̱n. Ɛ jɛn thaak in jɔak ɛnɛmɛ. Tëë kä riet mi ca lar kɔn. Ɛ kuäär puɔ̱nydɛ kä Luk ciök 16, verse 10. Cɛ wee ram mi ŋa̱thkɛ kɛ mi tɔt dee jɛ ŋäth bä kɛ mi di̱i̱t. Kä ram mi ca ŋäth kɛ mi tɔt ca jɛ dee ŋäth bä kɛ mi di̱i̱t bä. Kä ɛnɔ mi ka̱n yɛ ŋäth kɛ ria̱ŋ piɛny ɛmɛ, ɛŋa mi dee yɛ ŋäth kɛ ria̱ŋ, ɛŋa mi dee yɛ ŋäth kɛ ria̱ŋ in thuɔ̱k? Mi ka̱n yɛ ŋäth kɛ yuɔ̱pdun kɛ nyin raam dɔ̱diɛn, ɛŋa mi bi yɛ ŋäth kɛ tin la nyinkun? Thilɛ kuany mi dee kua̱r da̱ŋ rɛw lätdikä. Kɛ ɣöö kuany bɛ kɛl dhil nyiir kä bɛ mi dɔ̱ŋ nhɔk. Kiɛ bɛ rɔɔdɛ ka̱m kuäär kɛl kä bɛ mi dɔ̱diɛn cany. Cia Kuoth kɛnɛ ria̱ŋ dee lätdikä kɛn da̱ŋ rɛw. Ala ruac ɛmɛ mɛ lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ cäät mi ŋun kuäärani kä cɛ ka̱m kɔn. Ɛ jɛn ŋi̱i̱c. Cɛ kɔn jiök ɛ ɣöö raan mi ŋa̱thkɛ jɛ kɛ mi tɔt, jɛn bä dee ŋäth bä kɛ mi di̱i̱t. Kä raan mi ca jɛ ŋäth kɛ mi tɔt, cäŋ ca wä kɛ mi di̱i̱t bä ca dee wä ŋäth thi̱n. Cɛ cu lat kɛ kui̱ kä tin kɔn i̱ Kuoth kɛ ka̱m kɔn rɛy tëëk nɛmɛ. Tin ci Kuoth kɛ ka̱m ji̱ rɛy tëëk nɛmɛ, mi thilɛ ti lätdi thi̱n. Kɔn ti̱ti̱ kɛ temporary. Ti kuɛl cɔl ti nyin piny di. Kɛ temporary, kɛ ɣöö kɛn tin jäk kɔn kɛ rɛy tëëk nɛmɛ, kuk a yio̱w jäk tɔ, kuk a bɛl, kuk a ŋu, ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱p ku survive kɛ jɛ. Ɛn a jäk imɔ, jɛn ɛ mi tɔt. Mi cäŋ ci wi̱i̱ lɔcdu wä la̱th thi̱n bä ɔlɔ̱ŋ bä, at some point bɛ i̱ pal pɛn. Mi jäk ni kɛ yio̱w ku dol kɛ teni ji̱n kɛ ɣöö bi rɔɔdu kok biɛl biɛl diaal in go̱o̱r kɛ rɛy tëëk nɛmɛ la ɣöö rial ni tëk mɛ kɛ la ram mi ci wi̱cdɛ duth. Ci wi̱cdɛ duth lät kui̱ jɛ ɣöö cäŋ lieth jɛn ɛ bi̱i̱ni. Ɛn ɛmɛ bɛ i̱ yakä ɣöö bi Kuoth ji̱ guic la ram mi dua̱r. Ci wi̱cdu lath kä riaŋ tëëk nɛmɛ, ci riaŋ in thok in kula riaŋ tëëk mi do̱raar ciɛ pa̱r wi̱ic. A jɛn kual wee ji̱n mi ka̱n ni kulɛ ŋäth kɛ kɛn nyin tëëk nɛmɛ, ba yi kulɛ ŋäth di kɛ nyin tëëk ni mi. Kɛ ɣöö tëëk ɛ kuak ti gɔw dee bi Kuoth kɛ wä ka̱m naath kä bi naath ɛ do̱raari. Kɛn kuak tɔ̱tɔ̱ cɛ bi wä ka̱m ni kɛ faithless people. Nɛy ti ca jɛ ŋäth. A jɛn kual go̱rɛ ɛn ɣöö bi kɔn wa nɛy ti gɔw rɛy tëëk ni mi ɛ bɛ jɔɔny yɛ rɛy tëëk nɛmɛ. Mi canɛ pak kɛ ci kɔn gɔw rɛy tëëk nɛmɛ. Mɛni tëëk mi ci kɔn bi wä gɔw thi̱n. A jɛn kua kɔl i̱ jiök ɣöö yɛn i̱ car rɛydɛ gɔaa. A lɔcdun ca bi kual ɛ lätnidun kɛ rɔ̱ kä kɛ ria̱ŋ ɛmɛ. A bia ria̱ŋ ɛ thuɔ̱k min kula lätni Kuɔth ikä min la lätni cieŋä cuŋni ɛ bia yop pa̱r wi̱ic. Ca kɔn jiök gua̱a̱th ɛmɛ kä ruac pɛl i̱ ji̱n i̱ teni kɛ pɛl mi gaŋ rɔɔdu. Mi cia guic nhial wanɛ mɔ kä ruac pɛl i̱ ciök kä 23 bäth 4 wä kä 5. Cɛ wee cu lät ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi ria̱ŋ jek. Teni kɛ pɛl mi bi gaŋ rɔ. Kɛn yio̱wä dee kɛ riaw mi wi̱i̱ lɔcdu wä la̱th thi̱n. Ɛ dee kɛ rɔ bar cäni kɛ mi tekɛ kɛ gɔ̱k ce̱tkɛ cuɔɔr. Ɛ jɛ ɛnɔ. A wa ji̱n i̱ cu lɛt ɛlɔ̱ŋ la wi̱cdu a ci teni ji̱n kä ɣöö bi lätni ɣän bä la̱tni yio̱w. A wa ji̱n bä teni kɛ pɛl. Ŋäcni ɛ bä ɛn mɛ lätdi mɛ wi̱i̱ mi lätdi yio̱w ɛ. Dee cäŋ lieth ji̱ ŋa̱kä kin kɛn i̱ cam kɛ yio̱w ni lätdi. Kiɛ tëëdi. Kä kɛ gua̱a̱th in dɔ̱diɛn bä dee riɛk mi di̱i̱t mi bi yio̱o̱k ku jakä wä bikɛ riaw dee kɛ ben. Derɛ ben. Cɛn tämɛ nɛy ti ŋuan ka̱m wi̱i̱ kɛ kä Pakistan. Tëëkɛ news cä nɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Thukni ti riaw riaw ri i̱ thia̱ŋ ɛ kuak. Ci nhial mi di̱i̱t yɛ dɛm jɛ tuäk di̱i̱t nööŋ. Cɛ ɣɔw wä nyɔt kɛɛliw kɛɛl wa yiäkni kɛɛl a ci ka wathakni. Wut kɛɛl kuɛl la lat wanɛ mɛ ga̱rɛ ɛn investment tëëkɛ dɛ kɛɛliw nɔmɔ kɔn ci gɔaalɛ te nɛy kɛ 750,000 dollar. Ti ci nyaak ɛn tämɛ cikɛ riaar baaŋ bä kulɛ nyɔk ɛ tuɔɔk di in tik. Ya ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ wi̱i̱du wä la̱th kä ɣöö i̱ lätdi ni kɛ kɛ nyin tëëk nɛmɛ. Dee kɛ bath kɛ gua̱a̱m tɔt either dee kɛ kual kiɛ dee riɛk mi bikɛ bä riaw dɔ̱ŋ dee mac derɛ kä dɔp. Ciɛ duel ŋuan nɛn yɛn ni kɛ Europe puɔ̱nydɛ ciöth mac kɛ. A jɛn kualɛ wee ji̱n ɛ teni kɛ pɛl. Lɛni rɔɔdu kä puc duni wä teni kɛ pɛl. Niŋ ni ɣöö tiɛkɛ dɔ̱diɛn ɛ lat Kuoth mi ɛ jɛn la tiɛk in thɔk nɛmɛ. Cäŋ bä lät thi̱n ɛ lɔcdɛ cä lät thi̱n ɛlɔ̱ŋ lɔcdɛ ɛ jɛ tekä ni mi. Ɛ jɛn kual wee gua̱a̱m te ria̱ŋdu thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan bi lɔcdu te thi̱n. Mi te wi̱du kä ɣöö liɛ bi kuäär Kuɔth ɛ puc ɛ te wi̱du kä cieŋ nhial. Mäni lɔcdu bä bi lät ɛ gɔaa bi lät ɛ la ɣöö ji̱ ram mi pɛl pɛl mi rial rɔɔdɛ kä. Kä Mɛthiu cio̱k 6 bäth 19 wäkä 21. Ci kuäär kɔn jiök i̱ cuarɛ rɔ dul nyin riɛŋɛ ti nhɔak ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th in cam kɛ ŋɔaani thi̱n ɛ tor kɛnɛ kɛth kä tul kuëël, tul kɛn duël kä kual kɛ ŋɔaani. Duɔlɛ rɔ nyin riɛŋädun ti nhɔak ɛ cieŋ nhial. Kɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th mi ci tor kɛnɛ kɛth, ŋɔaani cam thi̱n. Kä ci kuëël ci kɛn duël tul thi̱n. Ca ŋɔaani kual kɛ ɣöö gua̱a̱th in te ria̱ŋdun thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th in bi lo̱ckun te thi̱n bä. Ɛ jɛn ɔ ala ɣöö kuäär ɛ jɛ ruac in cɛ ba̱ny kɔn ɛnɔ. Cɛ kɔn jiök i̱ yɛn ɛ duɔl rɔ̱ɔ̱dun ikä. Kɛ nyin riäŋä cieŋ nhial. Cuarɛ rɔ dul nyin riäŋä wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ruac ɛmɛ lotdɛ ni ɣöö kuäär cɛ jɛ go̱r ɣöö dee kɔn tekɛ kuak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ dee a jɛn. Te kɔn kɛ bieyni a jiök kɔn bä muɔc na kɛ bieyni. Kɛn ti̱ti̱ ɛ puc kɛ kɛn nyin riäŋä wec muɔ̱ɔ̱n ɣöö mi ti kɛ yio̱w bi yi̱k tekɛ bieyni. Kä bi tekɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä kä bi tekɛ mi cam mi bä. Duni ɣöö na kuäär jiök kɔn ɣöö lɔcdun a ci bath ɣöö bia yo̱ döni kɛ kuak ni lɛɛr. Bia yo̱ döni ɣöö ɛn bä kɛ duɔl rɔɔdɛ bä rɔɔdɛ moc kɛ yio̱w mi wa̱a̱ bä lar ɛ bɛŋ ti kɛ yio̱ti bä lar ɛ ta̱ni kɛ yio̱w ŋuan ni nɛnɛ ti bä ri kä guic kɛ kɛ. Cɛ wee ɛn ɛmɛ mi wä yɛn wä thi̱n la lät yɛn i̱ jɛ. Bia ria̱ŋ thok bia pa̱r ruëëc. Duɔl rɔɔdun kä runi kä ro̱l nhial. Nyin tëëkɛ nɛmɛ at any time dee jiök i̱ yio̱o̱ku cikɛ riar dee jiök bɛŋ ci tööl. Yɛn i̱ diaal i̱ kɔn i̱ yɛ yio̱o̱kun tɔ̱ kä bɛŋ. Täämɛ bɛŋ ci jiääk ca kual. Lot ni ɣöö yio̱w bal pik ni kɛ tɛl tɛɛl. You have to wait. Ɛ jɛn. So kɛn all this thing kɛ kɛn in tuɔɔk rɛy tëëkɛ nɛmɛ jɛn ku kuäär kɔn lɛ jiök ɔ. Cu lɔcdu cu jɛ läth kä nyin tëëkɛ nɛmɛ at any time dee kɛ bath. At any time dee kɛ kual. Mi cikɛ ku tɛt piny bä dee kɛ wä kɛɛth piny. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn ɛ la̱tdɛ ni lät ti gɔw tia̱a̱ ba yɛ kulɛ tim kɛ kɛn i̱ cäŋ kuäärä Kuɔth. Kɛ ɣöö ro̱o̱l nhial thilɛ kuëël ti kual kɛ nyin nath di wee kɛ lät kɛ tëë gɔw rɛɛ kɔn ni dee Kuoth ɛ kulɛ ben tim kɛ kɛ yakɛ kual ɛ ro̱o̱l nhial. A jɛn kuɛl ɛ wee yɛn i̱ la̱tdɛ rɔɔdun ikä kɛ ria̱ŋ cieŋ nhial. Ala ram mi thilɛ ti lätdɛ ɛn täämɛ ti dee Kuoth kɛt kulɛ tim ni jɛ. Ɛ can te a kɔndɛ ti baŋ. Kä Luk cio̱k kä 12, bäth in 13diɛn a wä kä bäth 31. Ca wee tiɛtdɛ rɔ kä gaŋɛ rɔ a gɔaa kɛ nyin di̱t ɛ lɔaac diaal kɛ ɣöö ci tëk ran ɛ pek ŋɔaani ti ŋuan in tekɛ jɛ. Cuɛ kɛ la ruac cäätdɛ wëë mun raam riäŋ riäŋ no̱o̱ŋɛ dɛy ti nyin ŋuan. Kä cuɛ wi̱cdɛ car wëë bä ŋu la̱t. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi bä bɛl kä tɔ̱w thi̱n. Cuɛ wee ɣän a bä nɛmɛ la̱t ɛn bä luääk kä däk kä bä ti di̱t ni kɛn la̱t. Bä bɛl kä diaal kɛnɛ kuak kä diaal tɔ̱w thi̱n. Kä bä tiɛɛcdɛ jiök i̱ tiɛɛc. Ci kuak ti ŋuan dol kɛ kui̱ runi ti ŋuan. Ku lɔ̱ɔ̱ŋ ku mi̱th kä mäthni kä lɔcdu ku tɛɛth. Kɛ cu Kuoth jiök i̱ ji̱n dua̱r ba tëkdu go̱o̱r kä ji̱ ɛn wäär ɛmɛ. Bi ŋuak tin ci rialikä ku la nyin ŋa? A jɛn ta̱a̱ raam go̱o̱r ŋuak ti ŋuan kɛ kui̱dɛ, kä duni ɣöö cikɛ riäŋ nhiam Kuɔth. Again, wanɛ mɛ kuäran, Cɛ kɔn lɛn i̱ la̱t ŋi̱i̱c. Cɛ kɔn jiök ɛ ɣöö yɛn niɛkɛ rɔɔdun kɛ nyin di̱t ɛ lɔaac. Tëk ran ɛ ɣöö ram ɛ ram i̱ tëk. Ciɛ ŋuan kuakni, ciɛ ɣöö tëk ɛ kuak ti ŋuan ni jɛn bi kula ram i̱ tëk ɔ. Ɛ ci bi wee ɣän, I am not alive because I don't have this, I don't have that. Kɛn tin kɔn tin go̱r kɛ rɛy tëk nɛmɛ. Ci kɛn ɣöö i̱ ji̱ ram i̱ tëk ci kɛn ɛ determine. Ala nɛɛni ɛ tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ da̱a̱n nɛɛni tin tëk thi̱n. Cikɛ nɛɛni da̱a̱ kuak kärɔ̱ ma ram i̱ thɛ kuak bä tëk. Kɛn all these conveniences, ca wä ɛ ca̱ru ɛ jɛ ca bi naŋ ɛlɔ̱ŋ. Bi kulɛ pal ni mi la thuɔ̱k ruëëc. Cɛ kɔn moc kɛ example kɛ ɣöö ni̱n tëë kä ran tekɛ kä Kuoth. Kuoth mi cɛ lar i̱ ci ni̱n tëë kä duc cikɛ thuɔ̱k. Pilɛni ku diaal lakɛ yua thuk bä. Pɛlɛ ŋut ɣɔaa kual lat ɔ ci ɣɔɔdu cɛ guut. Cɛ wee tëëkɛ ram kɛl mi riäŋ riäŋ. Ram ɛ läät mi ci muɔ̱ɔ̱n lät rɔɔdɛ kä. Jɛn cɛ rɔɔdɛ duɔl kuak diaal bɛ wee guic mɔ bɛ wee ɔkɛ nɛmɛ a lath wanɛ mɛ. Nɛmɛ lath wanɛ mɛ. Ala ɣöö kuɛ tëk kuɛ jɛ guarantee. Min cɛ kuak diaal yɛ kɛ dol cɛ bɛl ŋuan cɛ kɛ lat cɛ wee ba kɛ tɔwni. Cuɛ mɛk dheni ti di̱t cuɛ kɛ lat. Cuɛ yɛ wä mi jɛ riɛk bath ɛn la naath ɛn ɛ buɔth jɛ nɔn yɛ gak raarɛ cɛ rɔ bi nyɔk ɛ ben. Ala ɣöö cä kɛ nööŋ ɛn kuak diaal ria̱ŋ ɛn thɔk thɛmɛ biël nyɔk ɛ nyöt. Ɛn ɛmɔ ciɛ rɔɔdɛ ku la̱r ruac i̱ tiee i̱ ku lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱n ci pek mi bä di̱i̱t ciɛ la̱t. Ci ku dɔ̱nh ɣöö bi nyin ku ku cam. Ci Kuoth ɛ jiök i̱ your time is up. Ci dhɛmɛn wi̱i̱ ɛ thuɔ̱k, you are going. But ɛn tämɛ tëëkɛ mi bi kɔn loc kuak ti ci dol ti bik a nyin ŋa. Ɛn mi ci wee ca̱r jɛ nɔmɔ ɣöö ji̱n mi ci rɔɔdu thuŋ kɛ la̱t kuakni ti ŋuan ci kuak ti ŋuan ci kɛ dol kɛ ɣöö ji̱n one day ɣän bä lɔ̱ŋ. Bä yɔ lɔ̱ŋ bä yɔ nyuur ala mɔrta. Kɛ kɛn yio̱o̱k kä mi wäkɛ wä ŋuan i̱ yɔ bä yɔ cam ni kɛ cien tämɛ gua̱a̱th la̱tdɛ tëë la cual i̱ retirement. Ba ji̱ jiök ɛn tämɛ lätni ɛlɔ̱ŋ, lätni ɛlɔ̱ŋ. Cäŋɛ dan ɛ ku wä cop kä retirement. Bi cu wä lɔ̱ŋ wi̱i̱ cam ni yio̱o̱k kɛ wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c kä bi̱i̱c wi̱i̱ wi̱i̱ nith. Ɛ jɛn a lo̱ thil i̱ lua̱ŋ rɛy tëëkä du kɛɛliw te ni ji̱ lät. Ɛn ɛ bä kulɛ wä lɔ̱ŋ cäŋ wa wä retire. Cäŋ yi wä retire bɛ ji̱ jek a lɔ ci puɔ̱nydu cɛ thil ɛ lua̱ŋ. Ni ɛn tin cam kɛ cikɛ bäl ɛ thu. Thilɛ mi bi lɛl kɛ yio̱w. Ɛ one thing nɔmɔ. Second thing in tämɛ nowadays ɛ ɣöö mi ci lät ɛlɔ̱ŋ la ji̱n luäŋ rɔ bi wä ɣän bä bä lät bä kɛ kui̱ gankä. Kɛ ɣöö gaatkä bä kɛ gɔ̱a̱r, gaatkä bä kɛ moc kɛ future. Bi wä thi̱n lät i̱ future gan. A cäŋ ciɛ jek boy ciɛ ku luäŋ ɛn ɛmɛ dee kɛ ro̱ŋ ɛ gaatun bi wä bä future gan gankä bä kɛ la̱t. You see? Until ca ji̱ jiök ɣöö your time is up. Kä kɔn wanɛ mɛ kuäär ŋi̱i̱cä ni kɔn kä ɣöö yɛn a wi̱cdun a jɛ ci tekä kuak ɛlɔ̱ŋ. Carɛ ɣöö lia̱a̱ jɛn ɛ ben Kuoth in käm na ni̱n. At any time derɛ ji̱ jiök ci ni̱n ku cikɛ thuɔ̱k. Te dit mi la lar inɛ. Latdä gua̱a̱thdun lɛr ɔ guic Kuoth kɔn kɛ cäŋ ŋer bɛl wee ben. Kä bi buay thuk ba wa̱a̱ bi lɛt cuŋ ɔ. Latdä gɔɔy ɛ nɛy diaal pal ɛ bi loc diaal mat cäŋ piny. Latdä ka̱ndun lɛr ɔ gɔaa ka̱m in buay ɣɔw. Ala ɣän täämɛ jiök ɛ kɔn i̱ yɛn ɛ cuarɛ län ri̱ŋ kä kärɔadɛ. La̱tdɛ bä kɛ kui̱ yiëëkä, especially kui̱ yiëëkä. Kui̱ yiëëkä kɔn kui̱ riɛŋ ɛmɛ wan ca ji̱ jiök i̱ ci time du jɛ thuɔ̱k. Already kɛn kuak diaal bikɛ luaŋ piny. Tin diaal yi la̱t i̱ ta̱a̱ kɛ plan i̱ thaar bä nɛmɛ kɔk, thaar bä ti̱i̱c ɛmɛ bä la̱t kɛ ŋuk kɛ ŋuk. A cäŋ pa i̱ ti̱i̱c du thuk kɛ län in tɛmɛ mi ci Kuoth i̱ jiök i̱ ni̱n ku thuɔ̱k bɛ dɔ̱nh i̱ cuŋ ɛn ti̱i̱c. Mi ci wee you look back biɛ jek ɛ lo̱ kini life, kini enjoy because you spend much of your time working, working, working. I̱ kɛ ɣöö ɣän i̱ one day bä wä lɔ̱ŋ wä duel wä thuɔ̱k kɛ lätni. Tɛmɛ ku duel wä thuk kɛ lätni ba jiök i̱ ci ni̱n ku yikɛ thuɔ̱k. Then duel bɛ ku la duel ŋa? It means that lätdi la ram i̱ ci pɛl kini tekɛ plan B. Plan B ɛ ɣöö mi wä lia̱a̱ wä ben. Then what next? Ka̱m mi dee kɔn ɛ Kuoth. Ɛ jɛ lat kuäär ɛmɛ ɣöö yɛn ɛ lɔcdun ɛ jɛ ci bath. Kä lat ce̱tkɛ duaar mi te ni jɛn lät. Ɛ jɛn yɛn duɔl ɛ rɔɔdun ŋɔak ro̱o̱l nhial. Treasure in te ro̱o̱l nhial lätni. Mi ci nɛmɛ lat kɛ kui̱ tëëk nɛmɛ lɛni nɛmɛ nyɔk kɛ läth piny bä kɛ kui̱ tëëk mɛ ku Kuoth ɛ lɛ latdi. Ɛ jɛn. Wanɛ mɛ, ca kɔn lɛni la duɔɔr kä Galatia. Ca wee yɛ ca mɛt Kuoth ca dee kaŋ. Bi ŋɛɛr ni min ci pi̱th kɛ ɣöö ram mi pi̱th kɛ kui̱ riäŋdɛ bɛ ŋɛɛr ni da̱k kä ri̱ŋ. Kä ram mi pi̱th kɛ kui̱ Yiëëkä bɛ tëk mi do̱raar ŋɛɛr kä Yiëë. Cuarɛ cuc kɛ lätni kä ti gɔw kɛ ɣöö banɛ ŋɛɛr guäth ŋir mi ci kɔr ɛ luär. Inɔ mi ta̱a̱nɛ kɛ gua̱a̱th länɛ gɔɔyɛ kä nɛy diaal kä la̱nɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛɛni ti la ji̱ thok duëël ŋäthä. A jɛn gua̱a̱thdɛ. Ɛn ɣöö ba yɛ wä kärɔ̱ɔ̱n i̱ muɔckɛ ji̱ kɛ kum tëëkä. Ca bi wä la̱t mi thilɛ mi ci la̱t rɛy tëëkä nɛmɛ. Mi lätni ji̱n ala ɣöö lätdi ni puɔ̱nydu kä. Ala ɣöö ti tet tetdɛ kɛ kuak tin kɔn yi la̱t. Ɛ ji̱n ɣän bä tiri bä kɛ cam ni puɔ̱nydä bä ko̱ŋni ni rɔɔdä bieyni bä cam ni kuän ni com ni jɛn bä la̱t ni rɔɔdä. Ɛ jɛn ca wä cieŋdan wi̱i̱ wee kurɛ wä la̱t yi puɔ̱nydu ku path bi lia̱a̱ ben. Ɛn puɔ̱ny ɛ puɔth puɔth ëëdan ba wä kony ɛ bi ɛ wä cam ni kɔm bi ɛ wä cam ni lɔaat bɛ ŋuɔ̱th. And then tëëkɛ do̱raar in bëëkɛ. Kä lia̱a̱m do̱raar jɛn in bëë. Bi pek la̱tdu bɛ kula ŋu. Mëë kulɛ focus kä puɔ̱ny kä ruaadɛ kä ken focus kä Yiëë. A jɛn ku kuäär la̱r kɔn ɛ ɣöö yɛn ɛ ŋa̱cɛ jɛ ɣöö tëk ran ɛ cikɛ kuak. Carɛ kɛ kui̱ tëëkɛ ni mi. Kä jɛ la̱t kɛ kɔn amäthdan wanɛ mɛ yɛn cuarɛ rɔ mɛt. Ruac ɛ la̱t kɛ yɛ mɛ jɛ ŋua̱a̱dɛ mi thilɛ mi ci la̱t ɛ puc thil mi bi wä jek. Ɛn tɛth lɔcdä rɛy lätdä nɛmɛ. Kɛ nɛy tin ci rɔ commit kɛɛl kɛ ɣä. Ɛn ɣöö bakɛ la̱t ɛmɛ bakɛ ɣä la̱t. Mëë wä tiɛm raan la lɔcdä la tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ puc raan gua̱la tiɛm kɛ kɛ wec ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa la̱t. Ca ji̱ dee mɛ tim baaŋ i̱ ji̱ ram mi gɔaa. Rɛy wec ɛmɛ tëëkɛ nyimaar kɛɛl mi ŋa̱cä rɛy ŋäthä. Mi cakɛ jal kɛɛl kɛ pek mi ci wä. Guɛcɛ jɛ lɛɛr rɛy jalɛ. Ciɛ perfect. Lakin jɛn cɛ rɔɔdɛ commit rɛy lätni diaal ɛ la̱tkɛ ni kä lät luaak tëë kua to̱ŋni piny la̱tkɛ luaak wanɛ mɛ mi bi na pal thi̱n. Tëë commitment mi di̱i̱t. Amäni maar kɛl mi te ni kä America bä. Lätni puɔ̱nydɛ kɛ yomi rɛy kɔc. Lakin ŋotdɛ la wäl wälɛ la ja thopɛ bɛ wee kɛn gaat ŋäthä te cuc tɔ ɛ kä wa ka̱m nɛmɛ. Yes. Tiɛm kä raan ɛ puc kɛ lätkɛ. Kɛ nɛy ti̱ti̱ tekɛ rɛy cärädä rɛy ŋäthä kɛɛl kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn in lät. La tiɛmä kɛ. Kä mi thilɛ ti lät kɛn kɛ cieŋ kɛ däämä tim. Kä mäni ɛn Kuoth bä cɛ kɛ däämä tim. Ɛ jɛn kuak kɔl ɛ jiök ɛ ɛn ɣöö ba ji̱ tim, ba ji̱ tim kɛ lät kɔ. Ba ji̱ tim kɛ lät kɔ. Mi ci kɔn wek kɛ wä nhiam. Cɛ riet mi ca lar kä Luk ciök kä 14, verse 12 ɛ wä kä 14. Ci kuäär kɔn jiök inɛ. Ca wee cu ya cua ram mi ci ji̱ ciöl mi̱eth jiök i̱, mi ciöl inaath mi̱eth cäŋ da̱a̱r kiɛ thiaŋ. Cu cɔl ni mäthniku kiɛ dämuɔɔri kiɛ watku kiɛ ji̱ thieekädu ti ria̱ŋ ria̱ŋ. Kɛ ɣöö dee kɛ ji̱ lɛni cɔl ɛ bikɛ ji̱ luɔc min ci lät rɛkɛ. Mi wi̱i̱ mi̱eth wä rialikä cɔl ni can kɛnɛ dua̱cni kɛ ŋöt kɛnɛ ciöör kä ba ji̱ poth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy tɔ̱tɔ̱ ji̱ dee luɔc min ci lät kä kɛ. Ba ji̱ luɔc ji̱ kiɛ ba ji̱ cɔl ji̱ kɛ cäŋ in wa ji̱ cuŋni wä jiɛc li̱th. Ji̱ cuŋni ka̱n kɛn jiɛc li̱th. Abraham, Isaac, Jacob kɛ göök diaal nɛy diaal ɛ ŋa̱ckɛ i̱ Yopni. Ka̱n kɛn jiɛc li̱th kä nɛy ti̱ti̱ ŋa̱ckɛ kä kɛ lätkiɛn tin gɔw. Ɛ wa ji̱n mi go̱o̱r ɣöö bia ram kɛl käŋ group nɛɛni tin gɔw. Mi wi̱i̱ mi̱eth wa rialikä cɔl ni can ni kɛn ŋöt kɛ dua̱cni kɛ gaat riani kɛn nɛy ti̱ti̱ mi wi̱i̱ kɛ wä lät kä ŋɔak ɛ jɛn tɔ̱w kä nɔmɔ. This is how you save. This is how you invest in heavenly treasure. Ɛ jɛn lat ɛn ɛmɛ pa̱ny thilɛ lat dɔ̱diɛn. Thilɛ lat dɔ̱diɛn ɛ ɣöö i̱ bi raan rɔɔdɛ lätdi kä kɛ kui̱ tëëk mi do̱raar lätdi jɛ kɛ ɣöö moc ji̱ nɛy ti ca ji̱ dee luɔ̱ny min ci ka̱m kɛ. A jɛn ca lat kɔn ɛ kuäärɛ ɣöö ji̱n ɛ mi go̱o̱ri ɣöö bi te kɛɛl kɛ ji̱ cuŋni gua̱a̱th wa ji̱ cuŋni wä jiɛc li̱th kɛ ɣöö ni ɛ ji̱n di̱i̱t wä puɔ̱c ɣöö wi̱i̱ thar betdä min ci ji̱ cuŋni ku nyuur thi̱n. Kä kua wee ɛ jɛn ɛ ŋa̱a̱n täämɛ ram ɛmɛ te kɛɛl ɛ kɔn. Ɛ jɛn ram ɛ dan ɛ la cam ni nyinkɛ. Cäŋɛ ni wä bɛ cal ɛ liɛc ba jiök ɛ lät tin gɔw ni nɛ kulɛ lat ni dee Kuoth na tiɛm kɛ cät ɛ thi̱n. Ɛ kä kuɛl ɛ ben ni di̱t kä ci Kuoth ɛ lar mɛ dan ɛ bi naath te mi ben ni i̱ kɛ ni ria̱a̱t ti gɔw lat. Ɛ nɛmɛ ji̱n jiök ɛ ji̱ mɔ ji̱n i̱ cu rɔɔdu kaŋ. Cu rɔɔdu kaŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ puc ɛ ɛŋ la jiök naath i̱ jɛn gua̱n cuŋni kɛ ŋu. Ŋa̱th ji̱ Pɛrisi thil gua̱a̱th bɛ na naŋ thi̱n. Mi go̱o̱ri jɛ puc ɛ ɣöö bia ram kɛl ɛ lotdä ni jɛ puc ɛ ŋääthi ɛ ɣöö ti ca lat ti kɛ thuɔ̱k. Thilɛ capdädiɛn capdɛ ni ɣöö lɛ ni lät ti gɔw gua̱a̱th ɛ wa ji̱ cuŋni ben tim thi̱n ɔ Kuoth. Mäni ji̱n bä ba ji̱ tim. Gua̱a̱th ɛ wa wä la̱r thi̱n ɛ nɛy dee la muɔc kɛ gaat ti rɛ̈n i̱ ka̱n nikä. Ci bi te raar thi̱n. Ɛ ci rɔ bi kɔat inɛ biɛ ŋa̱c i̱ gaat dee kɔn dee la mi̱eth kɛ ni la duundä mi tɔt ɛ thöp ɛ bɔ̱ɔ̱ni. Amäni can dee kɔn dee lat kɛ mi ci mi̱eth rialikä. Ɛ jɛn nɛmɛ lat kɛ mɔ ɛ practical. Ɛ mi can ɛ bi lat thilɛ kɔn tëk mi do̱raar. Ca kɔn jiök i̱ ŋa̱th mi thilɛ jɛ la̱t ɛ lia̱a̱. Bä kɔmɛn kun guic ɛmääth. Ci peace wä piɛth a ki̱th ɛ kuay. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pɛn gɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p cam di̱t kɛ mi ci ri liŋ kɛ ken yɛ ka̱p lɔcdu. Bi gua̱n jiäkni ben bɛ min ca piɛth lɔc ben na̱a̱ŋ. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca gɔ̱k. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca rɔl. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ca kɔn jiök i̱ ŋa̱th. Ci bi lat ni jɛ baaŋ i̱ ɣä raan ŋa̱thä. Ci bi lat ni jɛ baaŋ i̱ ɣä ni ŋa̱a̱th ɛ Kuoth. Ca kɔn jiök i̱ ji̱n dɔ̱a̱r ɛmɛ go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö ba ji̱ nyuɔ̱th ji̱ ɛn ɣöö ŋa̱th mi thilɛ jɛ la̱t i̱ ɛ baŋ. Ŋa̱th mi ci gua̱ndɛ lät i̱ thilɛ jɛ luɔt. Ala ɣöö Baibol mɛ jiök ɛ kɔn ɔ i̱ ram mi lo̱k la̱t i̱ jɛ ca mi̱i̱thä. Kä ca kɔn jiök ɛ ɣöö i̱ gɔaa ni ɣöö bi lät i̱ lapɛ riet kua̱r ɛ tiɛm ɛ ɣöö i̱ puɔ̱th i̱ mi thöpi ni duɔ̱ɔ̱r kä ɣöö ka̱m kɛ ni ji̱. Ɛ ja̱ŋ gua̱a̱thdɛ. Täämɛ mi ci rɔɔdu rialikä kɛ rietku tin gɔw pɛl min di̱i̱t li̱i̱m mi ni naath bi ruacdu rialikä wi̱i̱ naath lim. Thilɛ ji̱ gua̱a̱th rɛy känä mɛ wä naath thi̱n ɛ. Kɛ ɣöö ɛ puc reason i̱ li̱m kɛ ji̱ mɔ. Ba yi̱ kɔn confirm ɛŋu li̱m kɛ ji̱ mɔ. Thil i̱ tet i̱ nunu. Thil i̱ cök, thilɛ mi di luäŋ kɛ lätni kä ti la̱t kɛ ti. Kiɛ ci jek ni jɛ jɛn thal la̱tdu mi bi la̱t i̱ bi rɔ cak kɛ pa̱ny naath. Ca kɔn jiök ɛ ram mi thil mi lätdɛ ɛ jɛ cɛ car i̱ tëë mi bɛ jek kä kuäärä. Ŋa̱th mi thilɛ mi lät gua̱ndɛ, mi thilɛ mi lät gua̱ndɛ jɛ. Jɛn ɛ baŋ. Ɛ jɛn kua kɔl ɛ jiök i̱ la̱tdɛ. Lätni kɛ tetdu. Yɔw lätdi kɛ tetdu. Kɛn te kulɛ jek tɔ te la nyin ku tɔ kɛ kɛn bɛ kulɛ tekɛ ram mi wi̱i̱ jiök ɛ mɛ yɛ idäk nɛ lɛn nɛ mɛ lɔ ma cay. Mɛ yɛ idäk nɛ nɛ lɛn i̱ bi̱i̱ mɛ la kän. Bi kulɛ tekɛ lät ti gɔw tin kuay ba kulɛ wä nyɔk ɛ cul ji̱ Kuoth kɛ nhiam tuɔɔk ɛ ɣöö bi kɔn lät ni rɔɔdu kä. Bi rɔ kɔn lät ni rɔɔdu kä rɛy nyiniku tin ci kulɛ lät kä rɔɔdu kɛ kɛn bi nɛy ni kɔŋ bikɛ kulɛ wä moc thi̱n. Gaat ti rɛ̈t ni kɛnɛ can cikɛ bi wä cɔl, bikɛ cɔl dhɔr mi tɔ̱ɔ̱cni ji̱n thi̱n ala limɛ ni rɔɔdu thi̱n. Bi gua̱n cieŋ wä lɛ jiök yakɛ ben ŋɔn naath go̱o̱r kɛ kuän. Kuän mi ken ila̱t. Cɛ lät inɔ. Ala ŋa̱th jiök kɔn i̱ ɣöö kɔn banɛ lät. Mɛnɛ kuɛn ben James mɛ. Ɛ James ciök kä 2 bɛth 14. Minɛ ruac ɛ ca lat thi̱n minɛ liŋ kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱ kɛ kɛn kua kɔn lɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p. Jɛn kua lɛ wee ruac Kuɔth kɛɛliw ŋun ɛ Kuoth kä gɔaa kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä. Gɔaa kɛ ɣöö dee raan Kuɔth derɛ cu ro̱ŋ kɛ ti diaal ɛ thilɛ mi dee lɛ dak kä jɛ. Ɛlɛ ŋa̱th in thuɔ̱k ciɛn tämɛ yɛn mäthnikä. Tin nyuak kɔn ruaacni ti̱ti̱ kɛɛl. Ɛn tiɛmɛ yɛ lɔ̱ŋ ri̱wdun ŋuan tiɛmɛ kɛ rɛy lätni ti gɔw tëë ci kɔn kɛ la̱t. I remember at one time ëë ci Khartoum cɛ da̱k. We put our hands together, cu kɔn nɛ kɔn diaal tëë ci ŋak gua̱a̱r rikä cu kɔn kɛ la̱ny raar. Kɛ kä lät ti ci Kuoth kɛ dee mär pa̱r wee jɛn tɔ̱rɔ̱ kɛ ɣöö mi moc ram mi ci ŋäc. Moc yɛ kä ciɛ ŋäc in kɛ ɣöö a raan kua̱r ci muc bä cɛ bi bak. Ca kɔn jiök kä James ciök kä 2 bɛth 14. Ca wee bi gɔɔyda ŋu mi la raan ɛ tëëkɛ ŋa̱th kä thilɛ jɛ la̱t. Dee ŋa̱th ɛmɔ jɛ kän. Alo ŋa̱th in bi raan kän ɛ ŋa̱th mi tekɛ la̱t. Mi te dämuɔɔr kiɛ nyimuɔɔr mi te juudä kä da̱ŋ mi̱ethdɛ min camɛ ni ciaŋ. Bi ram kɛl kä yiëë jɛ jiök wer kɛ mal kum rɔ kɛ riäŋ rɔ. Kä ka̱n jɛ moc kɛ ŋɔaani kɛ kui̱ pua̱a̱ny bi gɔɔyda ŋu. Kä ɛnɔ ŋa̱th kä rɔaadɛ mi thil la̱t ci li̱w. Ɛ ka̱n wee kɛ wä kä bäth tin kɔ̱kiɛn tëë riet mi göörä bä tiɛm kɔn. Ɛ very easy lɔ̱ŋ. A mi ci raan ni thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r wa. Thank you. God bless. God bless you. Ɛ lɛ ɣöö ɛ Kuoth ji̱ puɔth, wer kɛ mal bi Kuoth ji̱ puɔth. Ɛ jɛ lat kɛ mɛ wanɛ mɛ James ɣöö ji̱n mi bi raan ɛ jiök i̱ a bi Kuoth ji̱ puɔth kä thilɛ mi ci ka̱m jɛ. Nɛɛni ɛ lɛ ɣöö näk buɔthɛ. Thilɛ mi ci ka̱m jɛ bi jiökni, okay, God bless you, go, go, God bless you. Ji̱n mɛt ni rɔɔdun ti lɛ di ti God bless you ti. Ca wee God bless you mɛ thilɛ mi ci ka̱m raanɛ. Puɔ̱nydɛ ram mɛ cäŋ wëëkɛ ci lɔcdɛ dee mɛ tɛth kɛ ji̱ ca jiök God bless you. Ɛn ni mi ciɛ wä la ka̱m duɔ̱ɔ̱r mi tangible mi ciɛ ka̱m mi cam kiɛ ciɛ ka̱m bi̱i̱. A weri wä kum rɔɔdu. A jɛn bi rietdɛ mɛ bɛ kula ben ɛ la gua̱a̱dɛ mɔ. Ca kɔn cu jiöp ram kɛl wee ji̱n ti̱i̱ kɛ ŋa̱th. Kä ɣän ta̱a̱ kɛ la̱t. Nyuuthɛ ŋa̱thdu a ci lät ku te thi̱n. Bä ji̱ nyuɔ̱th ŋa̱thdä kɛ lätkä. Mi ŋääth jiɛn ɣöö Kuoth ɛ kɛl ci lät ɛ gɔaa a cäŋ ni kuth thi̱n jiäk. Ŋääth kɛnɛ kä lathä kɛ kɛ dual ɛ lo̱ ca ilɛ wä leny kɛn lathä kɛ kɛ dual ɛnɛ kulɛ wi̱i̱ tëë mi ci ŋa̱cɛ. Wa lany ni cikɛ ŋäcdɛ ɛnɛ ti a wä waŋäni. Ji̱n dɔ̱a̱r ɛmɛ go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö ba ji̱ nyuɔ̱th ji̱ ɛn ɣöö ŋa̱th mi thil la̱t yɛ baŋ. Ken Abraham ala gua̱ndɔɔŋdan cuɔ̱ŋ jek kɛ kui̱ lätni. Mëë cɛ gatdä ni Isaac ka̱m Kuoth wi̱i̱ yi̱i̱kä ala muc. Nɛɛni jɛ bä ɛn ɣöö ci ŋa̱th lät ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ lätkɛ kɛɛl. Cu ŋa̱th cua thuɔ̱k kɛ lät. Ŋäci jɛ ɛn ɣöö cu ruac Kuɔth in ca gɔ̱r a thuɔ̱k mëë cɛ wee ci Abraham Kuoth ŋäth kä cua jɛ nhɔk kä jɛ ala ciaŋ cuŋni. A cua jɛ cɔl i̱ määth Kuɔth. Nɛɛni jɛ ɛn ɣöö jek raan cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱ lätnɛ ci ma kui̱ ŋäthä kärɔa. Nɛɛni jɛ ɛn ɣöö jek raan cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱ lätnɛ ci ma kui̱ ŋäthä kärɔa. Nɔmɔ puɔ̱ny mi go̱o̱rkɛ ɣöö ji̱n mi cɛ wä lɔɔcdu mɛ la̱t kɛ mɛ. La̱t kɛ ji̱ ɣöö guic mi ta̱a̱ i̱ tekɛ Abraham. Abraham mi mëë cualkɛ jɛ ni määth Kuɔth. Cualkɛ ni jɛ dee da̱a̱ ɛ baaŋä kiɛ tëëkɛ ti lätdeni. Abraham mëë cualkɛ jɛ ɛ määth Kuɔth. Ɛ määth Kuɔth baaŋä kiɛ tëëkɛ ti lätdɛ. Ca wee kä inɔ bä ken Rahab mi la ciek rier cuɔ̱ŋ jek kɛ kui̱ lätnikɛ. Mëë cɛ ja̱a̱l cɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Kä cua jɛ jakä wä, kä cua kɛ jakä wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn nɔmɔ ce̱tdɛ kɛ puɔ̱ny mi thil yiëë mi ci li̱w. Inɔ ŋa̱th mi thil la̱t ci li̱w. Nɛmɛ ɛ ruac mi gɔaa. Ɛ ruac mi gɔaa ni ca lar kɔnɛ ɛ James. James cɛ kɔn la̱t ti gɔw, cɛ kɔn jiök i̱ yɛn i̱ tiɛmɛ Abraham. Yɛn i̱ tiɛmɛ ciek mi ca cɔl i̱ Rahab. Rahab ɛ ciek mi rier kiɛ ɛ ciek mi ler. Ɛ ram mi ler ci Kuoth ɛ nhɔk. But jɛn ler ɛmɛ ɛ ler mi pɛl pɛl. Ɛ ler mi pɛl pɛl mëë ci kɛn ɛ liŋ kɛn ji̱ Jɛriko ɣöö gaat Israel ka̱m beni kä jäl kɛ kɛɛl kɛ Kuoth. A tɛmɛ nɛy ti ci rɔɔdiɛn cak yi̱l dɔ̱ŋ ŋa̱k kɛ Kuoth thok kɛnɛ nɛɛkɛ. Lakɛ wëë guut la däkɛ kɛ. Cɛ kɛ ŋäth kɛ ruaacni tɔ̱rɔ̱ ɛ Rahab mëë cɛ kɛ ŋäth. A cuɛ yut ti li̱pɛ cieŋɛ dan ɛ cup kɛ gaat Israel la ja̱a̱l tëë kua wec lɛ bä lim tëë ba rɛɛk bä lim. Cuɛ kɛ ŋi̱i̱c ni jäliɛn ɣöö kɛ nɛy ti kɛ nɛy tin ca lat i̱ bi. A mäni min cɛ kɛ cual dhɔrɛ cɛ kɛ bä nyuɔ̱ɔ̱r cɛ kɛ jiö yɛn a bia nyuɔ̱ɔ̱r wanɛ mɛ. Ba yɛ käp walɛ tëëkɛ nɛy ti ba yɛ käp walɛ kɛ ɣöö kɔn cakɔ liŋ ɣöö i̱ bä yɛn. Ɛ rɛy wec ɛmɛ rial na rɔɔdiɛn kä te na li̱pdun. Mi luni wa yɛ wä nɛn ɛn tämɛ yɛn nɛy ti. A bia tek riɛk. Cuɛ ja̱a̱l ɛ tɔ̱ cuɛ kɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r cuɛ kɛ wä tɔ̱w. Kä cuɛ kɛ wä luaac piny kɛ jɔk ria̱a̱k ala cuɛ kulɛ lɛp ni cu bak dueer lɛ min kurɔɔdɛ lɛ lɛp jɔk ria̱a̱k pa̱a̱ny in di̱i̱t in bäär. Pa̱ny Jɛriko. Cuɛ na kulɛ kual raar kɛ jɛ. Mëë wä naath wä ben ala ɣöö go̱r kɛ ɣöö i̱ go̱r kɛ nɛy ti kɔn ca jiök nɛy ti kɔn min tëë nɛy ti ben wanɛ mɛ ka̱n nikä. Cɛ wee a ka̱n kɛ nɛn. Cuɛ kɔl. Ɛ jɛ ɛnɔ mäni mɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ cuɛ kɛ jakä wä. Ɛ la̱t mëë gɔaa i̱ cɛ la̱t ɛ jɛ la̱t ɛ wä Joshua naath jiök ɣöö moc yɛn ɛ wä rɛɛk. Tiɛmɛ ciek ëëdan yɛn gaat ɛ tëë ca nyuɔ̱ɔ̱r. Ciek ëëdan ɛ ci ruac Kuɔth ŋäth kä cɛ dual kɛ ɣöö cɛ dee te rɛy nɛn ɛ ba nɛ Kuɔth gɛw tɔ. Wiaa dhɔrɛ bia dhɔrɛ bia wä gaŋ kɛnɛ ci manɛ. Ala dhɔrɛ Rahab. A jɛ la kula refugee kä nɛy dee kɔn tëë ci kän rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jɛriko. A lo̱ ɣöö nyɛ gua̱a̱th ëëdan ëë cu ji̱kɛ cukɛ wul tëk. A nɔmɔ ca ji̱ nyuɔ̱th ɣöö ɛ Rahab ca nhɔk ni leerɛ nhɔakɛ ni la̱tdɛ. Mi cäŋɛ ji̱n ram mi ler mi ram mi gua̱n dueeri mi ŋäc rɔɔdɛ kä ɣöö ji̱n gua̱n dueeri. Ɛn nan bi Kuoth ɛ wä nhɔk kä ji̱. Ba ɣöö tëëkɛ ti lätdä ti ciɛkɛ mɛ ya la̱t ɛ Rahab. Mi thilɛ mi cakɛ la̱t. Pal i̱ ji̱n baaŋ kä ŋot ɛ wi̱i̱ nhiam rɛy nyin i̱ ku tɔ̱rɔ. Thilɛ ji̱ ka̱n. A jɛn kua kɔl i̱ jiök ɔ yɛn ni cuarɛ bia dɔaar. Ŋa̱thä ɛ thuɔ̱k kɛ la̱t. Ɛ Ɛ ɣöö ba raan nhɔk kɛ Kuoth nhɔk kɛ ji̱ kɛ ɣöö tëëkɛ ti gɔw ti lätdi. Ɛn ŋa̱th ɛmɛ mɛ lat kɛ mɛ kɛ kui̱ Abraham ɛ. Ci Abraham kärɔa. Banɛ mëë ci kɛn ɛ lat bä banɛ kuɛn. Kɛ nhiam banɛ kuɛn jɛ kä Ibru cio̱k kä 7. Ibru cio̱k kä 7, bäth in 14diɛn. I mean, bäth in 1diɛn a wä kä bäth 7. Ca lar inɛ, kä Mɛlkithɛdɛk ɛmɛ jɛn ɛ kuäär Calɛm, kä bo̱o̱th palä Kuɔth in di̱t ni jɛn. Kä ti diaal. Cu röm kɛ Abraham lunyädɛ jɔk juucä kua̱ri. Kä cu Abraham poth. Cu Abraham jɛ ka̱m walwal ŋɔaani diaal tëë cɛ pɛc. Cu Abraham ɛ ka̱m walwal ŋɔaani diaal tëë cɛ pɛc. Kä luɔt ciötdɛ kɛ nhiam lotdɛ ni ɣöö kuäär cuŋni. Kä jɛn bä ɛ kuäär Calɛm mi lot ni ɣöö kuäär malä. Jɛn thilɛ jɛ gua̱n kiɛ man kiɛ gua̱ndɔɔŋnikɛ. Kä thilɛ jɛ tuk ni̱ni kiɛ pek tëëkɛ bä. Kä jɛn cäätdɛ kɛ gat Kuɔth. Kä jɛn tëë thi̱n ɛ la bo̱o̱th palä mi do̱raar. Nɛnɛ jɛ di̱t tëë i̱di a cäŋɛ ni gua̱ndɔɔŋdan ni Abraham cuɛ jɛ ka̱m walwal ŋɔaani diaal tëë pɛc ɛ ko̱r. Ɛ jɛn ɔ. Ruac ɛmɛ mɛ liŋ kɔn ɛ kɛ kui̱ Abraham ɛ. Ni̱n dee kɔn ɛ te Abraham wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ ŋa̱c ɣöö Abraham ɛ dan cikɛ ben däk piny kɛnɛ gat däman ni Lɔt. Mëë ci Lɔt wä kä Thɔdɔm, ji̱ Thɔdɔm kɛ Adama kɛ Dhabayim kɛ Dhuar cikɛ gaak kɛ ji̱ wi̱i̱ni da̱ŋ ŋuan te thi̱n. Mëë cikɛ gaak, cu kua̱r wi̱i̱ni tɔrɔ wut yɔal i̱ Tidal dee yɛn jɛ ruac ɛmɔ kä Tuk Cäkä wa ciök kä 14. Mi ciɛ yi tok ni wi̱c cio̱o̱kä, cä rɔ mi cä nyuɔth wanɛ ma, kä bäth 1 yɛn a wä kä bäth 14. Tidal kɛnɛ nɛɛkɛ mëë cikɛ Thɔdɔm ci kɛnɛ ben däk, kɛnɛ wi̱i̱ diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Cua Lɔt cua yɔ pɛc kɛ nɛy diaal i̱ a jek wi̱c cu kɛn kɛ yɔ naŋ lɔ naŋ kɛ la pɛɛckiɛn. Kä cua kuak wi̱i̱ni diaal ɛ tɔ̱ cua kɛn pɛc ɛ kɛn. Mëë ci Abraham ɛ bä liŋ ɛ ɣöö i̱ ca gat däman ni Lɔt i̱ ca pɛc. Ci ko̱r mi di̱i̱t i̱ ci röm ɛn kɛ wi̱i̱ diaal i̱ te piny te bä bar kat ɛ kä mɔ lan mɛ kual cɔl i̱ Dead Sea. Mi kui̱ ɛn la nɛn ɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th i̱ ca waŋ ti gäk ɛ bar yal i̱ Dead Sea. Ca jiɔam wi̱i̱ diaal ɛn te te bä kulu ca ji̱kiɛn pɛc ɛn tämɛ. Cuɛ la̱a̱t kɛ ti te kɛɛl kɛ jɛ ɛn Abraham kɛnɛ gaat Mamɛri cuɛ kɛ rialikä la wut ëë tëë dhɔrɛ kä kɛnɛ ɛn. Cukɛ wä cukɛ na cuɔp lɛɛr. Mäni mëë, cukɛ wä nyieny kɛ nɛy dee kɔn te ca Lɔt naŋ kɛnɛ nɛɛkɛ diaal. Cukɛ nɛy diaal i̱ a pɛc cu kɛn kɛ wä ɣaar kä cukɛ kuak diaal cu kɛn kɛ wä ɣaar. Cu kɛn ku luny jɔk. Lunyädiɛn jɔk cukɛ ben kɛ Calɛm, kualɛ cɔl i̱ Urushalim kiɛ Jerusalem. Ɛn jɛn Calɛm. Calɛm lotdɛ ni wec malä kiɛ gua̱a̱m malä. Ɛn Calɛm ɛ dan kɛ ni̱n dee kɔn tëë kɛ raan Kuɔth. Ram mi do̱raar liŋ yɛn ɛ ɣöö ro̱l nhial tëë kɛ di̱t ti jɛn da̱a̱r ɛ wi̱cdɛ ŋuan. Wanɛ mɛ bä tëë kɛ dieet kɛɛl bä mi ci Kuoth ɛ jäk kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lätdɛ ala raan kɛ na kɛɛl. Kä kuäär cɔal kä jɛ Mɛlkithɛdɛk. Mɛlik lotdɛ ni kuäär. Thɛdɛk lotdɛ ni ciaŋ cuŋni. Ala wä ciötdɛ cɔal kɛ jɛ kuäär cuŋni. Kä wec ɛ kuɛl ruac kual i̱ cal i̱ Calɛmɛ, ɛ Calɛm ɛ la Salam. Lo̱ wec malä. Ɛ jɛ nɔ. Mëë ci Abraham ben, ci Abraham ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn ɛmɛ ɛ jɛn bo̱o̱th palä Kuɔth in di̱t ni jɛn, ɛ la Kuoth Abraham puɔ̱nyni. Cu Abraham cuɛ jek cu ben jiök ɛ täämɛ cä ben. Ci Kuoth ca wä ka̱m juc, täämɛ cä Lɔt cä luɔc ɔ kɛnɛ nɛy diaal i̱ a pɛc. An täämɛ, walwali kä tin cä pɛc kä nɛy ti kɛn tin kɛ nyin Kuɔth cikɛ nyin kä. Alo Abraham cɛ walwali cɛ kɛ thuk. Cu Mɛlkithɛdɛk cuɛ jɛ poth. Ɛ Mɛlkithɛdɛk mɛn jɛ ram kua kɔl jiök i̱ Mɛthia, i̱ jɛn ɛ bo̱o̱th palä mi ciɛ kɛ Mɛlkithɛdɛk. Kɛ ɣöö kɛn bo̱o̱th palä kä Kuoth ŋuan kɛ. Aron bä ram kɛl mi bo̱o̱th palä, ro̱l nhial bä tëëkɛ bo̱o̱th palä bä. Lakin bo̱o̱th palä in di̱i̱t in ci gua̱nan ɛ kuany ɛ Mɛthia. Täämɛ ca kɔn bi jiök gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö Abraham, mëëdan ɛ cɛ ŋɔak jek, cɛ kuak jek. Kɛnɛ naŋnikɛ, cuɛ walwalikɛ, cuɛ kɛ thuk. Kä jɛn Abraham kua kɔl nyuɔth ɣöö tiɛmɛ ŋa̱th Abraham, Abraham ca cɔl i̱ mäth Kuɔth baaŋ. Cɔal kɛ jɛ kɛ mä, ɣöö mäth Kuɔth ɛ ɣöö lätdɛ tin tɛth kä lɔc Kuɔth. Nyuuri jal Kuɔth kä jɛn thöpɛ muc thöpɛ wal wali ti la nyin Kuɔth. Bi kɔn wek kɛ wä nhiam. Kä Ibru ciök 13, bäth in 1 a wä kä bäth 3. Ca kɔn la̱r ɣöö nɛ thi̱n. Ca wä ɛ nhökdun kärɔ̱ te thi̱n i̱ ciaŋ. Cuarɛ nyuur nɛɛni ti kuecä päl. Kɛ ɣöö inɔ cu tha̱a̱ŋ naath jaak nhial nyuɔ̱ɔ̱r a kui̱c kɛnɛ. Tiɛmɛ nɛy tin te yieenä ce̱tkɛ mi ta̱a̱ yieenä kɛ kɛ kɛɛl. Tiɛmɛ nɛy tin caŋ ka jiäk ce̱tkɛ mi caŋ ya jiäk kɛ kɛ kɛɛl. Ɛ jɛn ɔ. Ca kɔn jiök wanɛ mɛ ɣöö cuarɛ nyuur nɛɛni ti kueckɛ cuarɛ jɛ päl. Cuarɛ luäk raam mi kui̱c yɛn ɛ cuarɛ päl. Mëëdan i̱ ci tha̱a̱ŋ nath ca nɛy ti kueckɛ ci kɛn kɛ lät kä ti gɔw kä cuɛlɛ wä tɛn a ɣɔt ɛ ɣöö gul ka jaak nhial. Yɛn bä wä la̱t ɛ jɛ ɛ la̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mi naan ca kɔn jiök mi wi̱i̱ mi̱th rial kä cɔl i̱ can, cɔl i̱ ŋɔl, cɔl i̱ ŋu, nɛy diaal in thil lua̱ŋ. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ca i̱ bi cul kä jɛn i̱ ba kä wä cɔl ji̱ kɛ cäŋ i̱ wa ji̱ cuŋni wa kä wä jiɛc li̱th. Ji̱ cuŋ in la̱t kɛ ti kɛ kɛn nɛy ti la̱t kɛ ti i̱ cikɛ jaak Kuɔth i̱ ci kɛn kɛ kɔn nyuɔ̱ɔ̱r a kui̱c kɛn nɛy. Ɛ lo̱c ci kɛn kɛ nyuur i̱ nyuɔ̱ɔ̱r kɛn i̱ jaak kɛn i̱ nyuɔ̱ɔ̱r kɛn i̱ ja̱l ja̱l taŋ. Ɛ jɛn ɔ mi ci wä kä ji̱ kä Tuk Cäk ɛ wa. Ciök 18. Banɛ jɛ kä ci Tuk Cäk wa ciök 18 ba yɛ kuɛn ni bäth in 1 a wä kä bäth 8. Ca wä täämɛ, cu Kuoth Nhial rɔ cu nyuɔ̱th Abraham thäri jiɛn Mamre inɛ. Abraham tëë nyuurä thok kɛmɛ kädɛ kɛ cäŋ däär min ci ɣɔw leeth. Min cɛ wi̱cdɛ kap nhial, ci ɣä wuni da̱ŋ diɔ̱k nɛn cuŋä gägɛ dhuaarɛ. Ɛ ni ɛ min cɛ kɛ nɛn, cuɛ rɔɔdɛ yuth ni thok kɛmɛ kädɛ, kä cuɛ riŋ wëë kɛ ner. Kä min cɛ cop. Gua̱a̱th ɛmɛ bä kɛ kui̱ ram dɔ̱ŋ dee yɛ kuɛn ɣä kɛɛl, biɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cɛ wä kä min cɛ cop, cuɛ rɔɔdɛ guŋ Lutha, kä cuɛ kɛ jiök kä kua̱rkä mi nhɔakɛ jɛ. Derɛ gua̱a̱th mi tɔt gui̱k kɛɛl kɛ ɣä. A yɛ ciöl a ram mi bi yɛ wä nöŋ pi̱ ti bia bä lak ni ciökun. Kä bia cu lɔ̱ɔ̱ŋ thar jiaath. Kä min cia cu ben ni kɛ dhɔrä, a yɛ la̱tkɛ kä mi̱eth mi bia cam, mi bia bum ni pua̱nykun. Derɛ ja̱lun kulɛ cuɔp. Cukɛ jɛ loc i̱ gɔaaɛ. Min cikɛ jɛ ku nhɔk cu Abraham loc kɛmɛ kä ni kɛ wuɔ̱ɔ̱r, wëë kä Thara. Kä cuɛ jɛ jiök, mal them ni nɔp da̱ŋ diɔ̱k pɛ̈th kɛ nyup kä bul jurayni. Kä jɛn Abraham puɔ̱nydɛ cuɛ riŋ rɛy gɔɔk, cuɛ ruath mi tɔt mi puɔth puɔth wä nööŋ, kä cuɛ jɛ ben ka̱m läät mi cu jɛ ben pɛ̈th kɛ rialikä. Ɛ jɛn cu Abraham cak ti ruɔt, kɛnɛ cak ti pi̱w, kɛ jɛ ri̱i̱ŋ ruath indan in cɛ näk, cuɛ jɛ nööŋ, kä cuɛ jɛ ben la̱th nhiamdiɛn, kä cuɛ cuɔ̱ŋ gägädiɛn mëë mi̱thkɛ. Nɛmɛ ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa, ɛ ruac mi gɔaa. Abraham ca cɔl i̱ määth Kuɔth baaŋ. Ji̱n bä, mi ji̱n kuɛ Abraham, ci bia kuɛ Abraham kɛ lɛpdu baaŋ. Nɛy diaal ɛ te mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛ gak. La ram ɛ wä tok nɔɔrɛ kɛ ciöt i̱ di̱i̱t ɛ ɣän i̱ cual kɛ nööŋ i̱ Abraham dhaatu. Ba i̱ cɔl i̱ Abraham kä ci lät Abraham la̱t. Ɛn Abraham du nɛmɛ thimɛ bɛ luäk ni ji̱. Abraham in thuɔ̱k ɛ ram in lɛ lät dee la̱t kɛ ɛ Abraham. Ɛ ram in thom wäl wali ce̱tkɛ Abraham. Ɛ ram in nyuur ja̱a̱l ce̱tkɛ Abraham. Täämɛ cia liŋ ɣöö Abraham imɛ cɛ wuni ti ja̱a̱l ti cɛ kɛ nɛn. Kä ci ɣɔw leth tekɛ cuŋä thar jiaath. Cuɛ rɔɔdɛ jɔ pur kä cuɛ kɛ wä ner ni Luthä. Kä cɛ kɛ jiök wa kä mi ya cuc ni naath. Bia kɛ ba yɛ moc kɛ pi̱w. Bä yɛ wä cuɛ ram mi bi ciökun, bɛ yɛ wä nöŋ pi̱w ti bia bä lak ni ciökun. Bi ciökun kɔc. Ɛ jɛn. Cu kɛn ɛ cu nhɔk. Min cɛ kɛ nöŋ pi̱w cuɛ kɛ yo̱ jiök kä tɛmɛ kɛ wä cia ku thuŋ ben yɛ kua lät kä mi cam kɛ bi pua̱nykun yo̱ buɔ̱m bia yɛ wä dupdun. Cuɛ wä rɛy ɣɔ̱ɔ̱kɛ kɛ ro̱l ëëdan ɛ la raan kuak ka yop. Bi ɣɔ̱ɔ̱ku bikɛ yop. Ɛ jɛn ɔ. Cuɛ ruath mi ci buuth cuɛ wä nööŋ kä cuɛ lät ɛ jiök i̱ jiaŋɛ. Cu lät wä thil rial ɛ jɛ kä. Kä cuɛ man dhuaar ɛ jiök i̱ rial ɛ nupikä. Wa cuɛ cak ti ruɔt ti cuɛ kɛ wä nööŋ kɛ cak ti pi̱w. Ɛ tämɛ guic yɛn ɛ raan mi bi̱i̱ kɛ rɛy lith ci cuuc ŋa̱c ɛ cak ti ruɔt. Kɛ ram mi ci cuuc mi cikɛ math ni la lɔcdu a kɔc ɛ thei bikɛ jɛ kɛ com kɛ. Ɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn tëë ca la̱t cuɛ lɛ wä tɛn a ɣöö dee ɣöö gul ka jaak nhial kɛ tëë ci ben dhɔr Abraham. Cieŋ ci kɔn ɛ bi lɛ kuɛn kɛ liw. Mi ci wä kä ciök kä 14 bä kä bäth 1 wä kä bäth 3. Ca wee ŋuan ɛmɔ min ci wuni da̱ŋ rɛw tin kɔŋ cop kä Thɔdɔm kɛ thiaŋ. Cukɛ Lɔt ben jek nyuur ɛ thok rɛ̈ɛ̈k Thɔdɔm. Min ci Lɔt kɛ nɛn, cuɛ rɔɔdɛ jiɛc wëë kɛ ner. Kä cuɛ rɔɔdɛ ben guɔ̱ŋ nhiamdiɛn. Kä cuɛ kɛ jiök i̱ kua̱rkä, kua mal ben nyuur dhɔrä. Bia cio̱kkun bɛ lak thi̱n, kä derɛ cu niɛɛn. Kä iruun derɛ jalun cu cuɔ̱p. Kä cukɛ jɛ loc i̱ cakɛ jɛ go̱r kɔn bakɛ niɛɛn raar ɛn wanɛ mɛ. Kä cu Lɔt kɛ gil ɛlɔ̱ŋ, amäni mëë cukɛ jɛ nhɔk, mëë cikɛ cu wä cäŋ kɛ jɛ kɛɛl, cuɛ kɛ thal mi̱eth, kä cuɛ kɛ bɔl jurayni ti thilɛ rɛydiɛn thɔp, kä cukɛ mi̱th. Kɛ kɛn nɛy ni lat kɛ wanɛ mɛ i̱ cu nɛy cu tha̱a̱ŋ nath i̱ cua ja̱a̱k nhial nyuɔɔr ɛ kui̱c kɛnɛ. Abraham nyuuri ni ja̱a̱l kui̱ jɛ kɛ ja̱a̱k. Lɔt bä nyuuri ni ja̱a̱l kui̱ jɛ kɛ ja̱a̱k. Ɛn täämɛ ca kɔn jiök i̱ yɛn i̱ cuarɛ nyuur naath päl bɛ kɔn ja̱a̱k ŋot kɛ jälkɛ. Di̱t raan lät kä duɔ̱ɔ̱r ŋäci ni ɣöö raan kä dee lɛ wä tɛn a ɣɔt i̱ gula jääk Kuɔth. Kɛ ɣöö ji̱ ram mi gɔaa bä ba yi ɣɔn kɛ ram mi kui̱ci. Dɔ̱ŋ bia röm yɛn ɛ ram mi nɛɛni cucɛ bi ŋa̱cni ɣöö ɛ raan ɛ nɛmɛ. Bi ɛ ŋök rietku tin jiäk ti la latdi. Ba jiäk ti wä report ni ro̱l nhial lɛ jaak Kuɔth ɛ ɣöö ci nɛy röm kɛ jɛ. Min gɔaa derɛ car derɛ ram mi kui̱cɛ derɛ ner ɛ gɔaa. Ci ɣɔn yɛn thi̱n kuäthni nɛy. Ɛ jɛn kua kol i̱ jiök ɣöö yɛn i̱ tiɛtdɛ ti lät yɛn kɛ. Tiɛtdɛ ti lät yɛn kɛ jaak mɛ bä kɛ dhɔr Abraham kɛn Abraham jiök kɔn tin yakɛ ben kɔn jaak Kuɔth tin i̱ cuŋ ɣɔn mɛ. Lɛni kɛn ala ja̱a̱l ti rɛɛt piny ti ci kulɛ cuc kɛ ja̱a̱l kulɛ lɔ̱ŋ ala kä tiɛɛp cu Abraham kulɛ kä nɛy ti ci li̱w kɛ ja̱a̱l nɛ ti. Cuɛ cu lɔc yo̱ käp kä yuɛ go̱r bɛ kɛ lät kä mi gɔaa. Mɛni mɛ cu ruac wä guut ala ɣöö kɛ ji̱ ro̱o̱l nhial. Ala ɣöö ruac ɛmɛ ɛ jɛn ŋi̱i̱c in la̱t kɛ ɣä kɔn ɣöö yɛn la̱tdɛ ti gɔw. La̱tdɛ lät ti gɔw ti biɛ nyoth ɣöö kɛ yɛn ji̱ ŋäthä. Ci yɛn bia ji̱ ŋäthä baaŋ ci bia la̱t ni yɛn ɛ ruac Kuɔth nakä jɛ ɛlɔ̱ŋ amin, amin, amin. Amin baaŋ mi thilɛ mi läti pi practically. Ce̱tkɛ ruac ɛ la̱t kɛ mi naan i̱ wer kɛ mal i̱ puth rɔɔdu kä rieŋ rɔɔdu kä thilɛ mi ca ka̱m raan. Ɛ jɛn ɣöö practically tin la̱tkɛ ti la lät Kuɔth lät ciɛŋä cuŋni ni kɛ mɛ ci rɔɔdɛ ri̱tdi. Tok lätnidiɛn. A ji̱n cu bia raan ŋäthä baaŋ kɛ lɛpdu. Ja̱ŋ rɔɔdu kä jɛ raan ŋäthä mi lät. Raan ŋäthä mi lät lätkɛ. Cu bia raan ŋäthä mi lat ni jɛ baaŋ kɛ lɛpdɛ ɣän ɛ ŋa̱a̱th ɛ Kuoth. Ɛ ram mi ŋa̱a̱th kɛ ruaacni Kuɔth iti. Kä thilɛ mi lätdi. Ɛ jɛn cia liŋ ɔ ɛ ŋa̱th mi thilɛ mi lät gua̱n ɛ jɛ ɛ baŋ. Ɛn cɛ wä lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ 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 ɛ ɣöö ŋa̱th ɛ puc. Raan gua̱l inhɔk kɛ ti gɔw ti lätdi. Ni ɛ rɛy tëëkɛ nɛmɛ nɛy ti la mäni ku nhɔk kɛ kɛ ɣöö tëë ti gɔw la̱t kɛ kä ji̱. Mi thilɛ mi gɔaa mi la jiäk kä raan ci lɔcdu ci thilɛ mi la cak i̱ ca̱a̱r kɛ kui̱dɛ. Lakin mi raan moc kɛ mi gɔaa cäŋ cɛ lec naŋ ni ji̱ jo̱ŋ ni ji̱ walɛ ban wä mi̱th. La wee buut ɛ cɛ rik kun ɔmɔ gaa ŋak gaa cuɛ wä mi̱eth gbam wä gaa cua wä lɛ wä mi̱th ɛ kuän mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ gaa ŋak ku la ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ram mi gɔaa kɛ ɣöö cɛ i̱ wä mi̱eth ciɛ ɣöö ram mi gɔaa baaŋ i̱ guic in thurɛdɛ. Ɛ ram mi gɔaa kɛ ɣöö tëëkɛ mi cɛ ben ka̱m ji̱. Ɛ rɛy ŋäthä nɛmɛ bä ɛ jɛ la̱t lät naath ka̱n kɛ jɛ. Ɛ jɛ la̱t lät kɛ naath. Mi ba i̱ lar rɛy ŋäthä nɛmɛ i̱ ji̱ ram mi gɔaa ba ji̱ lar kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r la̱t. Ciɛ ɛn ɛ tämɛ tiɛmɛ naath ɛ puc. Tiɛmɛ nɛy tëë ci lät kɛ kɛɛl rɛy runi ti ci wä ti. Nɛy tëë ci ruacni Kuɔth kɔŋ kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cop mi la̱t kɛ mi la duŋ ŋäthä. La kɛn ɛ contribute. Kɛn ɛ te cäŋ bäkɛ pa̱r wec. A lät rɛy cärädä. It is there. Kä ciɛ ɣän rɛy cärä Kuɔth in ku kɔn lɛ lätdä kä kuɛl in indi. A jɛn kua kɔn lɛ jiök ɔ yɛn i̱ cuarɛ cuc kɛ lätni kä ti gɔw. Kɔn ɔ banɛ ŋɛɛr. Gua̱a̱th wä kɔn wä jiäk ɔ ɣöö curi lɔcdu mëëdan ken yɛ jakä tiam kä jɛ. Ɛ bi Kuoth pen nyinkɛ, ɛ bi Kuoth pen wal walikɛ. Ɛ bi lɔcdu buɔ̱m kɛ ɣöö diri ram mi jääl deri ɛ lät kä mi gɔaa. Ca wä mi moc yɛn imäthnikun i̱ thilɛ mi yɛ la̱t. Jɛn ɛ la̱t kɛ bä cueer ɛnɔmɔ kɛ ɣöö cueer bä muɔc kɛ mäthnikiɛn bä. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ gua̱a̱m tɔt guic kɛ kui̱ wal wali. Ca riet lar wanɛ mɛ i̱ dee raan Kuoth ku mac. Thiec mi bumɛ tet. Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny ji̱n dee riɛ mac. Kä Kuoth dee yɛ wä jek ni kä biɛ wä mac ca wee mac yɛn a. Kuoth jɛn i̱ mac kɛ jɛ. Ala nɛy di mac kɛ Kuoth kɛ cueer kɛ wan. Täämɛ banɛ kulɛ guic mi ji̱ ram kɛl kä wan ti mac kɛ Kuoth. A täämɛ cɛ wee nɛnɛ jɛ mac yɛn a, mac yɛn a kɛ wal wali kɛnɛ muc. Ala ɣöö Kuoth mac kɛ jɛ, mac kɛ jɛ kɛ wal wali kɛnɛ muc. Kɛ wal wali in thop Abraham kɛ görkɛ kɛ kɔn ɛ Kuoth. Görkɛ kɛ rɛy lätdɛ. Görkɛ kɛ dee kɛ ka̱m bo̱o̱th palädɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ wä ka̱m can, bɛ kɛ wä ka̱m nɛy la nɛɛ Kuɔth. Mi thilɛ muc ti thopi. Thilɛ wal wali ti thopi. I̱ ji̱n i̱ ci cap kään mi wee kɛ ji̱ tëëkɛ ciɛ ku jek. Bi ku ŋa̱th ni ji̱n baŋ i̱ yɔc cɛ dee cop kä ɣöö tëëkɛ mi dee go̱o̱r kä nyinku tin ci la̱t. Bi ɣöö ɛ in ti ri ci cia bi cop thi̱n. Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ ka̱m kɔn ɣöö mi̱eth in jek raanɛ go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱r kä ji̱. Jɛn lɛtdɛ ciɛ kɛ taxation. Ŋäc nɛy tin te raarɛ mi ti kä US kiɛ ti kä Australia. Ŋäc yɛ very well ɣöö tëëkɛ taxation mi la ŋuɔk kä mäyɛdu. Ɛ bɛrɛ mäth mi ci wä käp gua̱a̱ la käp thi̱n ɔ ba yio̱w ti ŋuan ba kɛ ŋuɔk. Mi ci thiec ka yio̱w ti ŋuan kual ŋuɔk ti kɛ yio̱w ŋuɔk ba jiök ɛ tax kɛ yio̱w ti ŋuɔk kä kumɛ. Kɛ ɣöö kumɛ, I'm providing security, I'm providing this. A cäŋ ni mi thilɛ mi thuɔk lätdɛ kä ji̱ tëëkɛ tax mi thilɛ. Ɛn tax ɛmɔ mi ca ji̱ jek kɛ lo̱o̱ ci tax ci yor piny wi̱i̱ guuni kä thiec ji̱n. Kä kɛ yio̱o̱ku tin kulɛ lat ji̱n kɛn ti go̱o̱r kɛ tax thi̱n. Kä jɛn ɛ lar Mɛthia jɛ kamɛ Caesar mi la duŋ Caesar ɛ tax. But ɛ täämɛ Kuoth tëëkɛ tax dee mɔ mi go̱o̱rɛ. Ci Mɛthia wee kamɛ Kuoth te la nyin Kuɔth. Te la nyin Kuɔth kɛ ŋuni kɛ wäl wäli. Wäl wäli lotdɛ ni ŋu? Ala ɣöö tɔ ci jek tɔ mi ci wäl cikɛ jek. Wäl ala ɣöö cikɛ tok one, two, three, four, ci wäl kä ɣöö cikɛ wä cop kä wäl. Bä ŋuan wäl. Wäl yɛn ɛmɔ bi yɛ kuany ɛ duŋ Kuɔth. Bi ti ri nyɔk no̱o̱ni bikɛ nyɔk kuën mi cikɛ a wäl, wäl yɛn ɛmɔ ɛ duŋ Kuɔth. Mi kɛ ŋa kɛ thapiecni kiɛ kɛ cuali bikɛ kuën ni kɛn ta̱a̱m. Mi kuɛn kɛ thɛmi kɛ maluɔɔni bi maluɔɔni da̱ŋ bi ŋuan thɛmi maluɔɔni wäl yɛn bi wä wuɔc kui̱ mɛ duŋ Kuɔth. Mi kɛ yio̱w a dɔ̱ŋ käp kɛ yio̱w ti yio̱w wäl. Mi käp yio̱w wäl riali da̱ŋ bä ŋuan kɛ nyin ku wäl yɛn ɛmɔ rial ɛmɔ ɛ duŋ Kuɔth ɛ wäl. Ciɛ muc tɛth luaac bä. Ɛ wäl wäl ɛn ɛmɔ mi ɛ math ɛ mi go̱rɛ kɛ ɛ duŋ Kuɔth ɛn ɛmɔ. Mi wi̱c ɛ wä mat ɛ nyin ku ɛ duer. Mi käp kɛ yio̱w di ki̱th 100. Kɛ ɛ wäl 1000 ɛ du. Mi käp kɛ 5000, 500 kä yio̱w ɛ tɔ. Kɛ nyin Kuɔth. But ɛ täämɛ kɛ ɣöö yio̱w ɛ tɔ kuny nyin ku la̱t ni gua̱a̱du thil ram mi lɛn ɛ thi̱n ɛ ni yɛn ɛ Kuoth ku yɛn rɔ guic tɔ. Jakɛ lɔc nath kä bum kɛ ɣöö thil ram mi lɛn ji̱ lɛ jut bä ɣöö ɛ tɔ rɔ yio̱w tɔ mɛ mat kɛ lät ɛmɔ kä kɛ yio̱w Kuɔth. Thil ram mi lɛr ɛ ji̱. Ŋäci ni ɣöö ciɛ ji̱n wään. Ɛ ji̱n wään. Ɛ ji̱n wään mi kuali nyin Kuɔth. Mi ci wä rɛy ŋäthä kɛ thuɔ̱k kɛ puc. Bi ti̱ti̱ bikɛ la lät. Jɛn cia liŋ ɛ ɣöö ɛn ɛ ti kual kɛ ni nyin Kuɔth. Dee kɛn lɔ carä di bikɛ wä cieŋ kuäärä Kuɔth. Kä cieŋ kuäärä Kuɔth ca waan ca go̱r thi̱n. Riet ilar kɛ i̱ ram mi ca ŋäth kɛ kɛn nyin riäŋ ti thil luɔt ɛ ti. Dee kulɛ wä ŋäth di kɛ riäŋ tëëk mi do̱raar. Ɛn ɣöö bi wä rɛy nyin ɛ kuak ni Kuɔth. Kuak tin do̱raari tin ci bi thuɔ̱k. Bi wä ci lɔcdu wun ɛmɛ ciɛ puɔ̱n yɛn rɛy tëëk nɛmɛ. Cu mi tiam lɔcdi. Ɛ tiam lɔcdi la car kɛ nyinkun ɛ bi jek ɣöö nɔnɔ. Ti̱ti̱ mi wakä wä yɔp i̱ ŋuak lɔ kuɛɛdi. Okay. Ku te ni thi̱n. Lakin muc in bi Kuoth ɛ ka̱m naath ci bi te thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n wään ɛ ji̱ ram mi mac Kuoth. Mac ji̱ Kuoth kɛ wal walikɛ. Banɛ wek wä nhiam kɛ ɣöö nɛ ruac ɛmɛ. Ca gɔr jɛ kɔn kärɔ̱. Ca gɔ̱a̱r nɛy tëë nhiam. Kä ca gɔ̱a̱r piny kɛ kui̱ kä ɣöö banɛ ben lään thi̱n. Kä Malaki kiɛ Malakai cio̱o̱k 3. Kuɛ la bäth 6. Kɛn bɔŋ ti̱ti̱ kɛ kɛn riet liŋ yɛn kɛ ɛ banɛ wä luk kɛ cäŋ luɔk in di̱i̱t ɣöö mëëdan ji̱n la mac ji̱ Kuoth di̱i̱t ɣöö wɛ Kuoth kä la mac ji̱n ɛ can mɛ röm wuni dhɛ ben wä mac kiɛ ben nyin kɛ wä naŋ. Mëë wi̱c ɛ kä mëëdan ɛ kua̱c li jiök ɣöö mi ji̱n citizen duŋ kingdom adä. Go̱rɛ taxation du go̱rɛ wal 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 ɛ la yor piny. Ka nikä ciɛ ji̱n faithful citizen. A ji̱n thief. Kä Malakai cio̱o̱k 3. Bä cok kuën kɔn bä. Malakai cio̱o̱k 3 bäth 6. Cɛ lar inɛ kɛ ɣöö ɛn Kuoth Nhial cä rɔɔdɛ gɛr. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn gaat Jekɔb ka̱n a thok yɛn diaal. Ɛ jɛn ɔ Kuoth ɛ jɛn ɣän cä rɔɔdɛ gɛr kɛ ɣöö mi ci run cikɛ wä bi tha̱a̱ŋ nath lɛ car ɣän tɔ̱rɔ kɛ tëë wal tɔ̱rɔ kɛ tëë la Kuoth ka go̱o̱r kɛ naan wal ɛn täämɛ. Ɛn cɛ lɛ ŋot kɛ go̱o̱r yɛn. Ci gaat Ithɛrɛl kɔn car inɔ. A jɛn kuɛ kɛ li jiec gokɛ cɛ wee yɛn gaat Jekɔb ɛ ka̱n a thok. Ɛn cä rɔɔdɛ gɛr. Cɛ cu wänɛ. Nikɛ ni̱n guurikun cuarɛ rɔ ri̱t kä ŋuɔ̱tkä kä ka̱nɛ kɛ tit. Kä täämɛ luɔ̱nyɛ kä ɣä kä bi luny kä yɛ. Ruac nɛn Kuoth Nhial ala ruëëc ɣɔaa. Kä cuarɛ wee bakɔ luny kä ji̱ di. Ɛ dee raan Kuoth ku mac kä ŋuɔ̱t ɛ mac yɛnä. Kä cuarɛ wee dee nɛ Kuoth mac i̱ di. Mac yɛnä kɛ wal waali kɛnɛ muc. Ca yɛ lam yɛn do̱r kɛɛliw mac yɛnä. Nööŋɛ wal waali diaal duël tɔ̱wä. Kɛ ɣöö dee mi̱eth cu te rɛy luaadä. Ɣɔ̱nɛ ɣä mi cä wer nyin nhial bi lɛp a bä yɛ wuɔc ŋɔak ti ŋɔw, ti ŋuanun. Ruac nɛn Kuoth Nhial ala ruëëc ɣɔaa. Kä cä kɔm bi jakä cam kɛ bɛlkun. Kä bi dee jiɛnkun, bi jiɛnkun dee kui̱r. Ruac nɛn Kuoth Nhial ala ruëëc ɣɔaa. Bi do̱r diaal yɛ cu cɔl i̱ puɔ̱th. Kɛ ɣöö bi mundun a mun mi gɔaa. Ruac ɛmɛ ruac mi gɔaa mɛ lat gua̱nan ɛmɛ. Cɛ ruac kɛ gaat Israel, cɛ kɛ jiö yɛn a luɔ̱nyɛ kä. Ala ɣöö ciɛ too late kä ji̱ i̱ ɣöö bi luny kä Kuoth. Ɛn ɛ la̱r kɛ jɛ muɔc kɛ naath kɛ tuk tëëk ɛmɛ ba raan nyɔk kɛ dap. Ciɛ kɛ ɣän, kɛ 2000. Ɛ jɛn ɛ riet rɔɔdä kɛ thuɔ̱k. Ɛn ɣöö bä jal kɛɛl kɛ Kuoth. The first thing ɛ cua lar ɛ ɣöö Kuoth Gua̱di̱n ɛn bä wal wali bä kɛ kui̱ yɔr piny. Ɛ jɛn ɔ cua moc kɛ yio̱w, kä UNHCR yio̱w ti wa dee kɔt kɛ wa kä di̱m. Cɛ wee yio̱w ti bä wal wali Kuɔth bä kɛ yuɔr piny thi̱n, bä tok ɣöö bä wal wali Kuɔth bä kɛ yuɔr piny, bä jal kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Cɛ ya in duth thi̱n nɔmɔ. Takɛ testimony kä ti dee lat. Duni ɣöö puɔ̱ny nyuɔth ni yi ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi bi ja̱l tok kɛɛl kɛ gua̱ndan. Ciɛ too late. Mi la kuali nyin gua̱ndan ni wen la ɣöö thilɛ wal wali ti thopi kä jek iŋɔak. A ji̱n very bad citizen. Ci bi mor wä cäŋ kuäärä Kuɔth, ci bi a citizen duŋ Jerusalem inööŋ piny ro̱o̱l nhial. Kɛ ɣöö ca yi classify already ɣöö a ji̱n thief mi kual nyin Kuoth. Mi kui̱ci ni yɛn iwen in tɛmɛ ciɛ ŋa̱c. A tɛmɛ tok ni thuɔ̱k. Gaat Israel ci gua̱nan ŋä jiök yɛn gaat Israel lat a thuɔ̱k. Nikɛ ni̱n guurikun. Cia mac dee yia tok ci yɛn wal wal inööŋ. Ɛn cä yɛ yo̱ päl ni ɛn ti ŋɔw dee lät kä yɛ bä cien kɛ lɛ lat. A tɛmɛ cä kɔm jakä ɣɔɔ camɛ bɛlkun. Cɛ kɛn ti diaal ti cɛ kɛ cu lat. Cɛ wee mi yɛn i̱ ciɛ ŋua̱a̱t ɛn ɛ la̱t yɛmɛ wanɛ ɣä. Merɛ ɣä no̱o̱ŋ wal wal ini. Bia puɔth inan ɛn bä lät kä yɛ bia nɛn bä yɛ lɛ buär nyin i̱ cieŋ nhial. Mäni ji̱n bä dee riɛl ar ɛ ɣöö apuc ɛn ɛ Kuoth ɛ jɛ mɛrɛ ɣɔn apuc. Ɛ wal wal kɛ ti lat ɛ ti kä kuɔmɛ tok kɛ läth piny bɛ. Kɛ ɣöö apuc määtdä. Mi ci ka̱ndu mi ci yɛ bi la̱t ca bi lät kä ji̱ go̱lä. Kä cɛ rɔɔdɛ bi ɣöö pär kɛ mi kath rɔɔdɛ thi̱n. Gua̱a̱th cɛ thia̱k apuc kä Kuoth go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ kɔn la̱t thuɔ̱k. Kɔn nɛy ti te kään ta̱a̱ ɛmɛ kɛ ɣöö banɛ kään. Kuoth cɛ rɔɔdɛ gɛr ruac duŋ wal wal inɛmɛ ciɛ mi payɛ ben tuɔɔk kɛ kɔn kä känɛ thuɔ̱k kɛ nɛy dee kɔn. A jɛn kua kɔn lɛ yio̱k i̱ tiɛmɛ nɛy dee kɔn. Tiɛmɛ Abraham cɛ wal wal ithök kä nyuuri ja̱a̱l ca wä cuarɛ nyuuri ja̱a̱l cuarɛ päl. Tiɛmɛ nɛy ti ti jiök ɛ ti. Ɛ yɛn ɛ mac yɛn ɛ mäni kɔn bɔnɔ bä. A gua̱ndan cɛ kɔn a cuäär ɛ ɣöö mi wä yɛn wal wal wä thöp ɛn bä yɛ poth tin bä poth ni yɛ kɛ kɛn cɛ cu lat wanɛ mɛ ti. Bi rɔ la wä rep kɛ kuëndiɛn bikɛ la wä la lɔɔcu. Tëë riet mi ci Mɛthia jɛ la̱r ji̱ Pharisees. Kä Mɛthiu cio̱kä 23. Bä 23 cɛ wee riɛk a kɛ yɛ. Yɛn ji̱ gɔ̱rä kɛnɛ ji̱ Pharisees kɛ yɛn ji̱ mɛɛtdä. Kɛ ɣöö kamɛ Kuoth wal wal inan nani kɛnɛ wal tin kɔ̱kiɛn kä palɛ tin di̱t ni kɛn kä ŋuɔ̱t. Ala thuɔ̱k kɛnɛ kɔc lɔaac kɛ ŋa̱th. Ti̱ti̱ päl yɛn kɛ ku yɛn lɛ wä la̱t ni ɣöö lät yɛn wal wal i̱. Dee gɔaa ni mi cia kɛn ti̱ti̱ la̱t a thilɛ päl kä tin kɔ̱kiɛn. Ɛ riet mi bumɛ tet. Dee gɔaa ni ɣöö cia kɛn ti̱ti̱ la̱t a thilɛ päl kä tin kɔ̱kiɛn. Ci rɔ bi moc kɛ ti lätdi kɛnɛ ti päli. Ɛ ɣöö bi thuɔ̱k bi ɛ la̱t bi tekɛ ŋa̱th bi lät cuŋ ti̱ti̱ bikɛ la̱t. Mat ni kɛ kä ɣöö bi wal wal inan nani kɛnɛ dee wal in kɔ̱ŋ bä bi ɛ mat thi̱n bä. Mi wi̱i̱ wee ɣɛy ɛn cɛ lun ni ɣöö ca wal wal yakɛ bi lɛ thöp nɔm. Ciɛ jɛn latdɛ ni ɣöö yɛn ji̱ Pharisees ɛ cuarɛ leni kui̱ kɛɛl. Latdɛ kɛ kɛn diaal ɛ riet latdɛ i̱ yɛn ilak yɛn i̱ jɔk li̱i̱rä kä päl yɛ rɛy li̱i̱rä. Ɛ nyɛn jɔk li̱i̱rä nɛmɛ cuɛ kulɛ wä rɛydɛ liɛɛr lakɛ jɛ bɔ. Alɛ ɣöö ruacɛ mɛ nyuuth ni kɔn ɣöö tin kɔn yi kuäär kɛ latdɛ banɛ lat. Banɛ kɛ lat ni kɛn diaal. Cɛ riet lar wanɛ mɛ kɛ kui̱ ŋäth ji̱ Pɛrisi kɛnɛ ta̱a̱n dee wee kɔn nhial. Cɛ wee kɛ ɣöö ɣä lar jɛ yɛ yɛn cia bi mɛr wä cieŋ kuäärä Kuɔth. Ɛn ni mi Leny ciaŋ cuŋnidun cuŋ ji̱ gɔ̱rä kɛnɛ ji̱ Pharisees. Cia bi mär wä cieŋ kuäärä Kuɔth. Ɛn ni mi leny ciaŋ cuŋnidun ala cuŋkun ilɛ diɛn kɛ leny kɛn cuŋ ji̱ Pharisees. Ji̱ Pharisees cia yɛ liŋ thok kɛn ŋa mäni wal ti muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny. Ba wä ɛ wal walikiɛn thöpkɛ. Thöp kɛn wal walikä ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n käm kɛn kɛ Kuoth. Ba tëëkɛ ti päl kɛn kɛ tin di̱t ni kɛn. Cakɛ cu jiö yɛn ɛ cia dee lat ni ɛn ti̱ti̱ ɛ päl yɛn tha̱a̱ŋ ŋɔaani latdɛ kɛ kɛn diaal. Ɛn täämɛ kɛ ɣöö cikɛ tha̱a̱ŋ ŋɔaani päl cakɛ cu jiök ɛ yɛn ji̱ mɛɛtdɛ cia bi wä cieŋ kuäärä Kuɔth. Mäni kɔn bä mi canɛ ben ka̱n tha̱a̱ŋ ŋɔaani bä banɛ yiëk ɛ ji̱ Pharisees bä canɛ bi cop cieŋ kuäärä Kuɔth. A yɛn kuɛ kɔl i̱ jiök ɣöö yɛn cia bi mär wä cieŋ kuäärä Kuɔth. Ɛn ni mi leny ciaŋ cuŋnidun leny ciaŋ cuŋni ji̱ Pharisees. Ciaŋ cuŋni ji̱ Pharisees ɛmɛ la̱t kɛ tha̱a̱ŋ ŋɔaani kä pal kɛ tha̱a̱ŋ ŋɔaani mɛ. Kɛ lɛ ka̱n kä kɛn ji̱ Pharisees. Kɔn bä mi wä kɔn wä nyɔk moc kɛ cam i̱ yiëë kɛ cap ji̱ Pharisees bä kɛ lɛ ka̱n. A jɛn kua kɔl i̱ jiök ɣöö banɛ rɔɔdan yi̱k rɛl puc ce̱tnikɛ kɛn nɛy tëë nhiam. Tin kula example kä kɔn rɛy ŋäthä ce̱tnikɛ Abraham. Nɛy tëë ci kööŋ thuk kä ci Kuoth kɛ ba̱ny piny ala example mi banɛ guɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ ciɛ easy kɛ ɣöö ruac kɔn jɔɔk kä ɣöö yio̱o̱ku. A tämɛ ɣän cä lat ni ɣöö wal waliku bikɛ thop on our behalf. Kɛɛl kɛ la kɛ gua̱a̱k wal walikä kɛn gua̱a̱k wal waliku bikɛ thop. No. Lat ni ɣöö ji̱n bi wal waliku thop. Ɣän bä wal walikä thop. Mi wee wä kän ci nyin ku thop kä thop ɛ nyin kä wa kän ɛ puc, but ji̱n ci bi wä. Kä mi wa wä kän ci nyin kä thop kä thop ɛ nyin ku ji̱n bi wä puc cäŋ ni mɛ lat dee jɛ ruac ɛmɛ cä bi wä cäŋ kuäärä. Kɛ ɣöö ciɛ latdɛ ca wä ɛ lätnidɛ. Ciɛ latdɛ kɛ ɣöö latdɛ ni jɛ ɛ wal wal thop kɛ kä cikɛ thop puɔ̱nydu. Ɛ lätnidɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋa̱th ca wä cuɛ cua thuɔ̱k kɛ ŋun in. Cuɛ cua thuɔ̱k kɛ la̱t. Ɛ ɣöö ji̱ raan ŋäthä mi thok cuɛ jiɔ jɔɔc kɛ la̱t. Cu ɣöö bi lat ni jɛ ba ŋäth raan ŋäthä Kuoth nhɔakä ji̱ lɔ̱ŋ bɛ pua̱ny ni ji̱ kɛ diit. Practically ci jɛ puɔ̱ny kɛ substance du kɛ kuaku. Thilɛ jɛ luɔt ɛn puɔ̱nydu nɔmɔ. Kä Luk 4 cio̱k 10 bäth 10 wä kä 12. Ca wee ram mi ŋa̱thkɛ kɛ mi tɔt dee jɛ ŋäth bä kɛ mi di̱i̱t. Kɛ ram mi ca ŋäth kɛ mi tɔt ca jɛ dee ŋäth bä kɛ mi di̱i̱t. Inɔ mi ka̱n yɛ ŋäth kɛ ria̱ŋ piny mɛ. Ɛŋa mi dee yɛ kulɛ ŋäth kɛ ria̱ŋ thuɔ̱k? Ria̱ŋ thuɔ̱k, ria̱ŋ tëëk mi do̱raar ba ba̱ŋ ka̱m naath ɛ Kuoth. Tëëk kɛ kuak ti gɔw ri bi Kuoth kɛ ba̱ŋ ka̱m naath. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛy tin ji̱ cuŋni gua̱a̱th wëë na jiɛc li̱th. Kuak ti biɛn nyin ria̱ŋ ɛnɛ bikɛ cany ɛlɔ̱ŋ ɣöö ɛn cu lɔc ɛ wël ɛnɛ kɛ ni kɛ ti thil luɔt ti jiäk kɛn cikɛ yop ben däk, ci nɛy yop ben däk piny bä. Kɛ ti thil ko ɛn ti lɔcdan ti ti thi̱n ti kɛ ti thil luɔt ɛlɔ̱ŋ mi yɛn wä guic yɛn ŋi̱. Cäŋ kɛn yio̱w ɛn tämɛ yio̱w tämɛ mi ci wee ɛ yio̱w kɛ ti 100 dollar ti ɛ dee kuɔr kɛl kam na dee yio̱w dɔl 400 ɛ wa kä 400 ŋa bikɛ lɔ dak ka̱n i̱ jiök ŋun 400 ɛ Kuoth ŋun kuɔr. A täämɛ bi yio̱w a ɛn ni ɛ kä wä te kɛl mɛ ka̱n i̱ thiec ɛ ɛn i̱ thil ram mi yɛ ŋa̱c kɛ kɛn ji̱ luaak Kuɔth i̱ tëëkɛ yio̱w tɛ̈ tëëdni. Ɛ jɛn ɔ, but one day bi li̱w. One day bi tëk in do̱raar bɛ ben. Bi riäŋ in thuɔ̱k bɛ ben. Ca wee ji̱n mëë ka̱n in ŋäth kɛ kɛn nyuɔ̱n nyuɔ̱n ɛ kɔn warɛgak in ɛ kɔn ju lɔcdu buɔ̱m in tetdɛ kɛ. Ba yi kulɛ ben ŋäth in ti kɛ riäŋ cieŋ nhial, riäŋ mi do̱raar. Kuak ti ci bi dak. Dee ji̱ ben moc thi̱n i̱ di̱i̱t i̱. A jɛn gɔaa ɣöö ji̱n car wi̱cdu gɔaa. Kä car la̱tdu mi lätdi nhiam Kuɔth. Cu bia ram mi nyuan mi thil cap. Ram mi thil plan B. Plan B kä ɣöö ŋäci jɛ ɣöö bi cäŋ li̱thdu bɛ ben. Min bi Kuoth wä tim kɛ jɛ ɛŋu? Ɛn tɛth lɔcdä kɛ gua̱ndan kɛ ɣöö ɛn ti lat kɔn i̱di kɛ practical. Ɛ täämɛ tëkä la̱tdä kui̱dä. Gua̱n jɛn i̱ ciaŋ ɛ cäŋ kɛn wäär ɣöö bä thil bɛl nhiam Kuɔth. Gua̱n jɛn i̱ ciaŋ ɣöö bä lät rɛy lätnikɛ. Bä lät mi ca wee tekɛ kɛ riɛk gua̱n ɛmɛ tëëkɛ ji̱ ŋäth ti te riɛk gaat Dhayɔn tekɛ nɛnɛ. Gua̱n jɛ kɛ yiëë kɛ diaal ɣöö bä yi̱k tekɛ contribution thi̱n. Ni ciaŋ ciɛ ɣän puul. Cä kui̱ny ni ɣöö dee yio̱o̱k kä tɔ̱rɔ dee kɛ yuth dee nyin kä la̱t ɛ kɛ ciɛ dɔ̱ɔ̱rkä. But ɛ plan ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ɛn ŋa̱thdä mi la̱tdä bɛ yi̱k ɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö tëëkɛ ti la̱tdä. Kɛn ka Dhayɔn ti ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö la ti yɛn tɔ̱rɔ a la̱tdä. Ɛ jɛ la yɔ̱a̱t kɛ kä gatdɛ aŋä ëë tëëkɛ duŋ Kuɔth mi go̱o̱r ɣöö dee la̱t, gatdɛ aŋä tëëkɛ raan Kuɔth mi tɛn nɛnɛ, gatdɛ aŋä. Yes, because they have trust. Ŋäth kɛn ɛ ɣöö mi wa jɛ wä la̱rä. Ɛ ni mi thil in, ɛ ni mi thil in jɛn kä. Bi kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö bi gatdɛ aŋ bɛ duɔ̱ɔ̱r yi̱k la̱t. Yeah. Ɛn nɔmɔ ɛ ɣän important rɛy tëëkädiɛn rɛy ŋäthä nɛmɛ. Ciekɛ mëë ti pi̱i̱thɛ ɛ important rɛy tëëkä nɛɛni tëë kɔn ëë te kɛn kɛɛl ɛ mëë cɛ li̱w. Cu nɛy diaal wiee kä cua wä wiaa go̱rɛ Peter ti pi̱th cɛ dee li̱w cɔt ɛnɛ. Lät ti la lät ti bi ŋa̱k kä lɔ lat. Ken yɛn ɛ nɛn ɛ ɣöö raan ni tiɛm kä jɛ kɛ lät kɛ tin lätdɛ. Ji̱n kɛ lät kiɛ lät tɔ̱. Ti dee Kuoth ji̱ ti̱em kɛ kɛn täämɛ. Thiec rɔɔdu mi thilɛ lätdä, forget it. Thilɛ ji̱ gua̱a̱th rɛy ruac ɛ lat kɛ mɛ. Cu jɛ cak car ti kɛ kui̱c rɛy känä mɛ bi mi. A jɛn ɣöö Kuoth cakɛ dee kaŋ. Kuoth ca dee kaŋ cuarɛ rɔɔdun mɛt. Kuoth ca dee kaŋ. Ɛ puc kɛ thuɔ̱k bi ŋɛɛr ni min ci pi̱th. Min ci la̱t ɛ jɛn bi jek ɔ. Mi thilɛ ti lät in täämɛ. Kula com ni naath yɛn ala lä lät ti gɔw bi cap di wä nyɔk lät ni ciek ji̱ gɔaa la na niath tëë cu rɔ lɔ moc kɛ capdiɛn i̱ tëëkɛ cɛ wä gun ni wi̱i̱diɛn. Ɛ jɛn ɔ. Kuoth ca dee kaŋ. Ɛn tëëkɛ mi go̱o̱rä bä nyɔk ɛ tim kɔn kɛ kui̱ Jerusalem. Nɛmɛ ɛ mi gɔaa mi tɛth lɔcdɛ kɛ jɛ. Tɛth lɔcdɛ kɛ jɛ. Ɛn mëëdan ɛ cä wä kä Jerusalem. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö mɛ thaar cä wä kä Jerusalem. Cä kɔ jal niɛn rɛy wec in gɔaa puɔ̱nydɛ pa̱ny. Cä kɛ wä jɛ kɛ gaat Israel. A ci ram kɛl kä ji̱ ŋäth ɛn wanɛ mɛ cɛ jiök Gatdɛŋ go̱o̱r nɛy ɣöö bi nɛy mi ca lar kä Baibol thiäŋ bakɔ muc kɔ bakɔ kä thöp bakɔ jɛ kä Jerusalem. Kä ram ɛnan ŋäth nɛy ɛ bakɔ ka̱m jɛ kä bikɛ wä la̱t kɛ gua̱a̱dɛ ɛ ji̱n. Ɛn täämɛ bakɔ muc kɔ bakɔ kä ka̱m ji̱ bikɛ wä thöp. Ɛ jɛn bakɔ wä ka̱m ŋa? Bi kɔn ɛ jek täämɛ. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ci muckiɛn cop kä Jerusalem. Mucku dee kɛ cop kä Jerusalem. Kä derɛ lot ni ɣöödi. Tëëkɛ mi ci tuɔɔk kɛ ni̱n tëë kɔn tëë lät Puɔl kɛnɛ Jaak. Ni̱n tëë lät Jaak, kä lat Jaak ni cio̱o̱k kä 11. Bɛth 47. Tëëkɛ ruac mi ca lat thi̱n mi go̱o̱rä bä tiɛm kɔn. Cɛ lat inɛ. Cɛ wee ɛn gua̱th ɛmɔ cu göök jiɛɛn kä Jerusalem wäkɛ kä Ɛntiɔk. Cu ram kɛl kä kɛ mi cɔalɛ Agabus rɔɔdɛ jiɛc. Kä cuɛ jɛ mar kiɛ cuɛ jɛ nɛn kɛ yiëë ɛn ɣöö bi ɣɔw kɛɛliw tekɛ buɔth mi di̱i̱t. Cu mɛmɛ tuɔɔk kɛ ni̱n ruecɛ Klodius ɛ la kuäär ji̱ Rom. Cu ji̱ kɔaar Yacua jek kiɛ cu ji̱ kɔaar Yacua mat ɛn ɣöö bikɛ luäk jakä dämani tin cieŋ kä Judia. Ram mɔ kɛ pek luäŋädɛ. Kä cukɛ la̱t ɛmɔ, cukɛ la̱t ɛmɔ, cukɛ luäk jakä bo̱o̱th kɛ tet Barnabas kɛnɛ Paul. Barnabas kɛnɛ Paul. Kɛ ni̱n tëë kɔn tëë te jaak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëë lätkɛ mëë ŋot kɛ tëëkɛ ken kɛ ni tɛth niɛɛn. Cuɛ tuɔɔk ɛ ɣöö cu Kuoth cuɛ nyuuth, cuɛ ji̱ nyuɔ̱th gök mi cɔalɛ Agabus. Agabus jiɛnɛ kä Jerusalem cukɛ kulɛ wä kä Ɛntiɔk. Mɛ cikɛ cop kä Ɛntiɔk ɛ, cua ruac ɛmɛ wä lat ɛ ɣöö ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th ɣöö ɣɔw bɛ tekɛ kɛ rɛ̈ɛ̈th mi di̱i̱t mi bi buɔth bɛ naan näk ɛlɔ̱ŋ. Especially kä Judia bi ɣɔw tekɛ buɔth mi di̱i̱t. A wanɛ mɔ cu ji̱ dolä cukɛ wä gɔaa. Ruac ɛmɛ mɛ ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th kɔn ɛ gɔaa ɣöö banɛ rɛydɛ guic. Ɣöö mi bi ɣɔw tekɛ buɔth mi di̱i̱t kä Israel, banɛ car kɛ kui̱ ji̱ ŋäthä tin te kä Jerusalem. Ɛ jɛn ɔ. Ca i̱ wä ɛn tämɛ kɛ ɣöö ci jur cikɛ ben rɛy ŋäthä. Banɛ naath kuany ti ba duël Kuɔth wä ja̱l rɛy juri. Ca wut mi cɔalɛ Barnabas mi raan ŋäthä kɛnɛ Saul kiɛ Paul cua kɛ kuany rɛy lätdɛ nɔmɔ ɣöö yɛn bia luäk bia jɛ wä go̱r kä ji̱ ŋäthä tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ni ti gööl, bia jɛ wä nööŋ kä Jerusalem ba bä luäŋni ga̱a̱c tin te kä Jerusalem. Cu Paul lat ɛmɔ cu lat. Rɛy lätdɛ nɔmɔ ci Paul ruac ɛmɛ lat kä ji̱ Rom, ciökɛ 15 ji̱ ŋäthä te kä Rom cuɛ kɛ gɔ̱a̱r warɛgak. Kɛ kui̱ lat ɛmɛ. Cɛ gɔ̱r inɛ warɛgakdɛ. Liɛŋni jɛ agɔaa kɛ ɣöö mi te kɔn thi̱n rɛy ni̱n te kɔn bä dee kɔn tɛn rɛy lätdɛ nɔmɔ. Ji̱ Rom ciökɛ 15 bä 45 ɛ wä kä 48. Cɛ lar inɛ. Cɛ wee kä ɛn täämɛ wa̱a̱ kä Jerusalem. Wa̱a̱ nɛ gan Kuɔth tin cɛ lɛy luäk kiɛ nöŋ kɛ luäk. Kɛ ɣöö ci ji̱ Macedonia kɛnɛ ji̱ Akaya nhɔk ɣöö bikɛ muc thöp kɛ kui̱ caani tin te rɛy nɛɛni Kuɔth tin te kä Jerusalem. Cu kɛn ɛ nhɔk ɛ ba jɛ la̱t ɛ puc ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kɛ. Kä kɛ ɣöö ci jur ben nyuaak kä puth ɛ yiëë kä ji̱ Juudh. Gɔaa bä ɛn ɣöö bikɛ nyinkiɛn nyuaak kɛ ji̱ Juudh. Mi wa̱a̱ nɛmɛ wä thuk inɔ, kä cä kɛ ka̱m tin ca dol, ɛn bä yɛ bak kɛ wädä kä Thɛpɛn. Kä Thɛpɛn. Thɛpɛn jɛn Spain. Ca gɔ̱r a thok ni rɛ Spain. Ala Puɔl wanɛ mɛ cɛ ji̱ Rom, a ji̱ ŋäthä tëë te kä Rom. Cɛ kɛ jiök ɛn ɛn täämɛ wa kä Jerusalem. Wa kä Jerusalem kään, mi wa wä luny jɔk bä yɛ ben bak kɛ wädä kä Akaya. Ma yɛ ben bak, kɔn täämɛ wa kɛ naŋ ni muc. Naŋ muc mi ca dol ɛ ji̱ ŋäthä tin te kä Macedonia kɛnɛ Akaya. Naŋ ɛ jɛ kä Jerusalem ba wä kam can ji̱ ŋäthä tin la can tin te rɛy ji̱ ŋäthä tin te kä Jerusalem. Lɔ cikɛ ji̱ Jerusalem diaal la can tɔ ba tëëkɛ ji̱ ŋäthä gaat riani tin te luaak Kuɔth. Cɛ wä ba kɛ nuŋ luäk ɛmɔ. Mi wa wä luny jɔk ɛn bä kulɛ ben kä yɛ. Bä yi ben kä yɛ ko bä contribution nun bä naŋ. Riet mi gɔaa mi cɛ lar wanɛ mɛ cɛ wee cu kɛn ɛ nhɔk i̱ ba jɛ la̱t kä a puc a cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kɛ. Kɛ ɣöö ci jur ben rɛy puth i̱ nyieekä nyuaak kä kɛ ji̱ Juudh gɔaa ɣöö bikɛ nyinkiɛn nyuaak bä kɛ kɛ. Ala gaat Israel tin ku ŋa̱th ɛmɛ kuɛl ben kä kɛ nɛy tëë ci Kuoth rɔ nyuɔ̱th kɛ ci Kuoth kɛ ka̱m buaydɛ. Ci Kuoth kɛ ka̱m promise tin kua kɔn lɛ nyɔk kɛ cɔl thi̱n. Kɛ ji̱ maaradan. Kɛ kɛn cie man ni kɔn tëë ci Kuoth kɛ use kä ɣöö ba thuɔ̱k ba jɛ rɔm. Ɛ ram mi rɔm thuɔ̱k ro̱ŋ kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r jek kä ji̱. Ji̱ ram mi naan in ca kulɛ ben ka̱m duɔ̱ɔ̱r. Cɛ dee kɛ ɣöö kɛn thuk kuäärä Kuɔth ɛmɛ mi cikɛ jek kä raan ram mi cikɛ jek kä jɛ mɔ. Kɛ for the rest of your life bi lɔcdu yi̱k tɛɛth kɛ jɛ biɛ yi̱k jek ɣöö ɛn cä mi gɔaa jek kä ji̱ lɔ̱ŋ. Duŋ mi thil i̱ ji̱n mi gɔaa mi ciɛn dee jek. Ca wee duŋ mi thil i̱ gaat Israel mi gɔaa mi ci kɔn dee jek. Tëë mi kɔn jur kɔ yan ɛ jek ɛ luɔt rɔ puc ɛ ɣöö mi tëëkɛ luäk mi dee ka̱m gaat Israel ɛ dee jɛ yi̱k la̱t. Ɛ jɛn ku Puɔl ɛ lɛ lar ɔ ji̱ Macedonia kɛnɛ ji̱ Akaya cikɛ mi gɔaa ni jɛ la̱t kɛ ɣöö luɔt rɔɔdɛ. Ɣöö cikɛ ben rɛy puth i̱ yieekä mi ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ Juudh ɛ gɔaa ɣöö bä bikɛ nyin tëëkɛ nɛmɛ bi kɛn kɛ nyuak kɛɛl kɛ ji̱ Juudh. Kɛ mi wa gaat ji̱ Juudh wä jiök ɣöö ɛ luäk ɛmɛ ŋäc yɛn ɛ jekɛ jur ti ca ŋa̱th gua̱ndɔɔŋni kɔn ca wä nhɔk ni rɛy rolikiɛn. Tɛmɛ cikɛ yɛ tim ca yɛ jek kä muc iti bi lɔcdiɛn tɛɛth kä bi Kuoth lɔcdɛ tɛɛth. Ram mi la̱tkɛ kä mi gɔaa kä thilɛ duŋ tɛth lɔaac mi thöpɛ. Ɛ ram ɔ ram mi thil luɔt. Ciɛ nɛmɛ Kuoth lätdɛ kɔn ŋä mi gɔaa, lätdɛ kɔn thuk kuäärä dɛ ti gɔw, lätdɛ kɔn tɛ̈ɛ̈n ni Baibol, lätdɛ ci kɔn kɛ dee mi luäŋ kɛ ŋäcni. Ɛ pɛt lɔcdan ni nɛ kɛ nhökdiɛn. Reward kiɛ min dee kɔn wul nyɔk kɛ käm Kuoth ɛŋu. Min dee kɔn wul nyɔk kɛ cul jɛ. Ciɛ ɣöö banɛ lät ti gɔw kulɛ la̱t ti bi Kuoth lɔcdɛ tɛɛth. La̱t ɛmɔ bä, ci Puɔl ɛ la̱t ji̱ Korinth kiɛ ji̱ Korinth. Ruac cɛ la̱t ji̱ Rom, cɛ la̱t ji̱ Korinth. Kä Korinth nhiam ciök 16, bäth 1 wä kä bäth 3. Cɛ wä täämɛ kɛ kui̱ mucä kɛ nɛy tin ci Kuoth kɛ lɛy, guɔ̱ɔ̱rä ni duɔ̱ɔ̱p ëë cä ŋi̱i̱cni ji̱ duëël Kuɔth kä Galatia. Kɛ cäŋ jol rɛy juɔ̱ɔ̱ŋni diaal, bi ramɔ kä yɛ duɔ̱ɔ̱r la̱th gölä, kä tɔ̱ɔ̱wä jɛ ce̱tkɛ mi bi tekɛ rip. Kɛ ɣöö ca muc bi lɛ dol mi wa̱a̱ wä ben. Kä mi wa̱a̱ wä cop, bɛ nɛy tin cia car ɛn ɣöö bi wä, bä kɛ jak kɛ warɛga. Kɛ ɣöö ba muckun naŋ kä Jerusalem. A jɛn duɔ̱ɔ̱p naŋ kɛ muc kä Jerusalem kɛ jɛ Puɔl ɛnɛmɛ. Ce̱tkɛ ta̱a̱ cia liŋɔ, cɛ ji̱ Korinth cɛ kɛ jiök ɣöö guɔ̱ɔ̱rä duɔ̱ɔ̱p ëë cä ŋi̱i̱cni ji̱ Galatia. Puɔl cɛ muc cɛ kɛ naŋ kä ji̱ Korinth, cɛ muc naŋ kä ji̱ Thessalonica, cɛ muc naŋ kä ji̱ Rom, naŋ kä Jerusalem. Kɛ mission ëë ca kuny kɛ kɛnɛ Barnabas bi kɛnɛ la̱t. Ɛ jɛɛnɛ. Tämɛ cɛ ji̱ Korinth cɛ kɛ jiök ɣän mi wa̱a̱ wä cop. Ci na bi lɛ wä te rup rup kua ŋɔak lɛ dol. Kɛ ɣöö ɛn mi la̱tkɛ kän ji̱ kɛ rɔ rialikä ca pa̱tdɛ. A jɛn kuɛlɛ wee ɛn täämɛ cä yɛ gɔ̱a̱r warɛgak ɛmɛ kɛ ɣöö bia rɔ rialikä a ka̱n ni ben kä yɛ. La̱tdɛ bia dol ŋɔak jɛn ɛn. Every first day of the week, bi raan duɔ̱ɔ̱rɛ läth gölä dhɔrɛ. Biɛ kuany ɣöö nɛmɛ ba mat kä tin ba naŋ kä Jerusalem. Mi ci päl juɔk nɔŋ nyɔk ɛ ben kä ken Puɔl ɛ ben. Bi ma ci nyɔk ɛ jek ɛ biɛ nyɔk ɛ mat wi̱i̱ kä nɔmɔ. Bi ŋɔak bikɛ rɔ kulɛ dol, ba rɔ kulɛ duan. By the time wä Puɔl wä ben, bɛ ben jek ɛ la ɣöö ca ŋɔak ti ŋuan ca kɛ dol. Komi kua ŋɔak lɛ ben dol kɛ ɣöö yɛ cop. Thilɛ ti derɛ, ti cuɔm ti derɛ naŋ kä Jerusalem. Cuɛ la̱t ɛmɔ, cuɛ jɛ ka̱m ji̱ ŋäthä kä Korinth kɛ ɣöö bi kɛn ɛ la̱t. Ɛmäni mi cɛ ben. Cɛ wee mi wa̱a̱ wä cop, bä yɛ gɔ̱r warɛgak bä ram nɛy ti ya car rɔ ba muckun naŋ bi kɛn kɛ yɛ naŋ. Bä yɛ gɔ̱r warɛgak ɣöö nɛy ti, jɛn contribution ni ca ŋun ɛ ji̱ Korinth. Kä mi wä yɛn ɛ wä guic bä ɣöö bi nɛy wä kɛɛl bä kä ŋuɔ̱t ɛ bä gɔaa bä, bä yɛ wä kɛɛl kɛ kɛ ba muckun naŋ kä Jerusalem. Ɛ jɛn ɔ. Ji̱n mi ti tëëkɛ kɛ ni̱n ëë kɔn. Deri ɛ go̱ri ci mucku bi pak rɛy mucni ti ba naŋ kä Jerusalem. But ŋäcni jɛ ɣöö muc wa ka̱m ni kɛ nɛɛ Kuɔth tin cuc rɛy ŋäthä kä Jerusalem. Kɛ ɣöö ci kɔw tekɛ rɛ̈ɛ̈th mi di̱i̱t mi näk Kuɔth naath. Mi tëëkɛ raan Kuɔth mi cuc in täämɛ in jɛ ŋua̱a̱t ɛn ɛmɛ. Cu guic ni Jerusalem kärɔa. Mɛni ɛ gua̱a̱th ɛ ti̱i̱ thi̱n. Ruac ɛmɔ bä ciɛ cu wä nyɔk kɛ rɛy bä kä Korinth cio̱k kä 9, Korinth rɛwdɛ cio̱k 9 bäth 1 wä kä bäth 15. Ciɛ ni bi lɛ kuɛn kɛɛliw bä yuk kuɛn bäth 6 wä kä bäth 8. Cɛ wee mɛmɛ ɛ jɛ luɔtdɛ. Ram mi pi̱th ɛ kui̱ bɛ ŋɛɛr ɛ kui̱ bä. Kä ram mi wä pi̱th ɛ di̱t bɛ ŋɛɛr ɛ di̱t bä. Bi ram a dhil muɔ̱c ce̱tkɛ min cɛ car. A ci kɛ tha̱a̱ŋ lɔaacdɛ kiɛ kɛ kok. Kɛ ɣöö nhɔk Kuoth ram mi muc kɛ tɛ̈th lɔaac. Kä te Kuoth kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ yɛ moc kɛ puth diaal ti ŋuan. Kɛ ɣöö bia tekɛ mi ro̱ŋ kä tin diaal in go̱o̱rä. Kɛn ɣöö derɛ tekɛ nyuaak rɛy lätni diaal ti gɔw. Ɛ jɛ ɛnɔ. La ɣöö nyɔkɛ ni kɔn kɛ tim ruac in ca lat bä a ga̱a̱y. Ɛ ɣöö wanɛ ɣä ɛn bä yɛ lep wär nyin ni nhial. Kuɛl jiökni kɛn i̱ ti ɣöö mi wä yɛn muc ci tɔ̱ wä rialikä. Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ yɛ culikä. Kä Kuoth nhɔkɛ ni ram mi moc kɛ tɛ̈th lɔaac. Cu ram mi lät ciɛ kual ɛ kok ni jɛ nɛmɛ latkɛ. Ciɛ dee wä la kuɔk ni ji̱ i̱ thöm ni wal wal Kuɔth. Ɛ i̱ thöm ni muc i̱ tëëkɛ lat Kuɔth i̱ latkɛ tëë can i̱ cuc lɛl kɛ nɛmɛ. Cɛ gɔaa thilɛ puɔ̱th inɔmɔ. Nhɔk Kuoth ni ram mi lät duɔ̱ɔ̱r kɛ tɛ̈th lɔaac. Mi ro̱ŋ lɔaacdu nɛ la̱t kɛ mɛ gɔaa, lät ni jɛ kɛ tɛ̈th lɔaacdu. Kä cu jɛ lät la bi liak jek kä naath. Lät ni jɛ kɛ ɣöö bi mucdu wä jek kä gua̱nan. Kä Galatia jɛn ca lar kɔn ɣöö a ram ɔ ɣɔ̱n la̱tdɛ. Ka jɛ cɛ cäät kɛ la raadädiɛn. Mi kä jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ba duŋ liakä kä Galatia cio̱k 6 bäth 6 wä kä bäth 10. Ɛ jɛ ɛnɔ. Ca kɔn lɛn nyɔk ɛ tim ɣöö a yɛ ca kaŋ, Kuoth ca dee kaŋ, bi ŋɛɛr ni min ci pi̱th. Kä jɛn yɛ liŋ ɣöö ram mi pi̱th ɛ kui̱ bɛ ŋɛɛr ɛ kui̱, kä ram mi pi̱th ɛ di̱t bɛ ŋɛɛr ɛ di̱t. Ɛ jɛ ɛnɔ. Ca kɔn cu jiök wanɛ mɛ cuanɛ rɔ luer. Cuanɛ cuc kɛ lätni kä ti gɔw. Kɛ ɣöö banɛ ŋɛɛr gua̱th ŋir mi ci kɔn rɔ luer. Mi ta̱nɛ kɛ gua̱a̱th, la̱nɛ gɔy kä nɛy diaal. Kä la̱nɛ ɛlɔ̱ŋ, kɛ kui̱ nɛɛni la ji̱ thok duëël ŋäthä. Ji̱ thok duëël ŋäthä ɛ la ŋäthä mɛ mi kɔn lɛ liŋɛ. Nɛy tin te rɛydɛ, kɛ kɛn cië muɔɔri. Kɛn kɛn nɛy ti wä tëëkä. Kɛ kɛn gaat muɔɔr, kɛ kɛn nyiee muɔɔr, kɛ kɛn muɔɔri. Ɛ wa lätni bum ɛlɔ̱ŋ ala jɛn kui̱ mandɛ min bi lät ɛlɔ̱ŋ. Ban mi ti kɛ gua̱a̱th, lätni nɛy diaal kä ti gɔw, ɛn ram yi jek wi̱c caarä, lätni ɛ kɛ mi gɔaa bä. Kuɛ la ɣöö ji̱n, cäri ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ cië muɔɔri, kɛ kui̱ ji̱ thok duëël ŋäthä. Riet ɛmɛ, ɛ yɛn ca lar kɔn, kɛ kui̱ kɛ ɣöö canɛ bi te nyuɔ̱ŋ nyuɔ̱ŋ. Ci Mɛthia cɛ kɔn lar duɔ̱ɔ̱r. Ɛn dee kɔn moc kɛ luaŋ kɛ minit mi tɔt. Bi kɔn kulɛ wɛk kɛ wä nhiam. Ci pi̱th ɔ piɛth a kith a kɔc. Ci tha̱a̱ŋ kiɛn pɛn guäth pa̱a̱m ku päm kärɔɔl. Mi ci ri liŋ kä kuni kal rɔ̱du. Bi bɛc bɛc ben ba mi ca piɛth rɔ̱du. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca gɔ̱a̱p. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca rɔm. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. A liak tekɛ gua̱ndan. Riet gua̱ndan tin cɛ piɛth rɛy lo̱cni kɔn, pithɛ kɛ kɛ ɣöö banɛ kuer. Banɛ kuer kɛ dɛy, kɛ dɛy kɛ lät ti gɔw, kɛ lät cuŋni. A jɛn ɛ ku Jɔ̱ɔ̱n a lɛ jiök ɣöö yɛn dee thɔɔl ɛŋa ci yɛ wä la̱r lät rɔ ɣɔw guut ɛ kä ba na waŋɔ. A tɛm bä yɛn ba yɛ bä lak, lak ɛmɛ cɛ bi lät kä rɔadɛ, la̱t ɛ lät ti gɔw ti ro̱ŋ kɛ rietdun kɛ rɔ dueeri. Kä cuarɛ ruac kɛ lɔcdun ni Abraham thi̱n dɔ̱ŋ bɛ wä ruac kɛ kui̱dan, thil ram bi wä ruac kɛ kui̱du, lätku kɛn bi wä ruac kɛ kui̱du tɔ. Tɛmɛ ɣän lar jɛ yɛ. Jop bi tëë thäri jiɛn, jiɛn diaal tin thilɛ dɛy ti gɔw ti kui̱r kɛn kɛ, bakɛ jap piny, kä bakɛ yuɔr mac. Mi ti rɛy ŋäthä nɛmɛ, kä ti lat kɛ ti lat kɛ ti ci jɔc. Ci tetdu cɛ jɔc rɛy lɛɛtdä nɛmɛ. Ji̱n ɛ ji̱n jiath mi thil dɛy, jiath mi ci jut. Ŋäc yɛn ɛ mi ci kaat pith, kä ci many tam ni kɛ wä jut thilɛ kɛ ruath. Lɔcdu la jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ji̱n ci kuëër kɛ jol mi di̱i̱t. Kä la puri ci cu pith ɛ many tam ci ta̱ŋ kɛ dhök dhök col ji̱th kɛ cuc, kä thilɛ ruath. Kä ni kulɛ go̱o̱r go̱o̱r ni ɣöö bɛ tekɛ ruath, ni bi kulɛ ɣöö tekɛ wäŋ. La jɛ kɛ ŋuc kak thär nɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ ram mi te rɛy ŋäthä mi nhɔk ruaacni Kuɔth kä cɛ lät. Ram mi nhɔk ni ruaacni Kuɔth baaŋ kä cɛ kɛ lät. A jɛ liŋ yɛn ɛmɛ ɣöö pi̱i̱th cɛ wä piɛth. Kä nin cɛ wä piɛth go̱o̱rɛ kuay, go̱o̱rɛ ɣöö bɛ tekɛ bɛl ti bi ben kä nyin kɛ ti pi̱i̱th. A ji̱n bi kulɛ tekä ŋa̱a̱diɛn. Bi tekä ram a dɛc kɛ ruaacni Kuɔth rɛydɛ mɛ diɛɛr kɛ kui̱ tekä. Tëk mi wä ji̱ kɛ li̱th. Tëk mi bi puɔ̱ny bɛ ŋuɔ̱th thi̱n. Kiɛ bi kuer kɛ dey ti la lät cieŋä cuŋni. Yɛn mäthnikä tin cia rɔ ma̱tdä rɛy läätdä gua̱ndan ɛmɛ ɛ lät kɔn ɛ practically. Bi lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi kɔn rɔ wä nɛn rɛy kuäärä Kuɔth. Ɛ puc thilɛ ram mi perfect. Duundɛ ɣöö lät ku tin gɔw cikɛ bi bath. Bi Kuoth bɛ ji̱ wä tim. Kä bi nɛy diaal tin ci lät kä ti gɔw wä ba ji̱ wä tim. A cäŋ nan wa ji̱ wä nɛn bi lɔc naath tɛth. Tɛth lɔc naath kɛ ji̱ ciɛ mi bo̱o̱ tuɔɔk rɛy tëëk mi do̱raar kä ruaadɛ. Bɛ tuɔɔk rɛy tëëk nɛmɛ. Mi wa ji̱ wä nɛn kä wa ciötdu wä kɛk kɛ ba wee. Ɛ tëëk kɛ ram mi cual inɛn tämɛ. Bi lɔc naath tɛth nikɛ li̱eŋ ciötdu. Ai ci ŋak i̱ cɛ rɔɔdɛ wäl tämɛ cɛ ŋuak i̱ ci kɛ thöp in tämɛ ni ɛ lat gua̱nan in dee te diw cɛ lät thi̱n. Bi lɔc naath bɛ tɛth. Bi rɔɔdu jakä ŋa̱ckɛ kɛ lätku. Ci rɔ bi jakä ŋa̱c kɛ ciötdu baŋ. Ɛn ti na rɛy ŋäthni ɛn rɛy luaak ɛ tämɛ ciɛmɛ kun ɛ te ni ɛ rɛy Jubɛ wanɛ mɛn tämɛ. Tëëkɛ ram mi te luaak kɛ kɛɛl kɛ naath kä ka̱n ni ŋa̱c. Kä tëëk kɛɛl kɛ naath a bee ben palä ni ciaŋ. Kɛ ram mi ŋa̱ckɛ kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi latkɛ ba wee. Bɛ rɛ tëëkɛ tëë mi latkɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ɛ ram mɔ ci bi ruac ni yɛn kɛ thok dɔ baŋ. Bɛ contribute rɛy lätdɛ mɔ latkɛ. Ca wä cuarɛ cuc kɛ lätni kä ti gɔw banɛ ŋɛɛr mi ci kɔr luɛr. Ɛ la ɣöö ŋa̱th jɛ ŋua̱a̱dɛ tɛtkɛ ni piny puc. Mi ciɛ bi tɛt piny in duëël wu bum. Ey, kä ji̱n ci rɔɔdu nyuany cua̱a̱t. Ɣöö gaat ti diaal i̱ kɛn i̱ wäk kɛn i̱ wäk i̱ cikɛ kɔt. Ca wä jiö thɛndɛl mɛ jɛn nyi do̱r wan mɛ ca wëëkɛ mi la na ben i̱ ko̱t thi̱n ni mɛ. Cualkɛ jɛ cɔt ba buur. A jɛn ce̱tkɛ ŋa̱th ram mi thim mi lätdɛ mɔ. Ŋa̱th ni jɛn i̱ ben i̱ bä wä tëëk mi do̱raar. Kä lät in kɔn in kual a lat ɛ Kuoth i̱ ba la̱t i̱ Kuoth lɔcdɛ wä tɛɛth kä bi lɔc nɛɛni Kuoth diaal tɛɛth cɛ te thi̱n. Ɛ ram ɛ cɛ wä ɛŋ bɛ yɛ jiök ɛ ɛn ɛ ŋa̱th ɛmɛ kɔn ɛ jiäkni nɛ kɛn kɔn ɛ riet kɛ rɔ ni mɛ kuɛ ben. Ɛ gua̱n kacɛ cäŋ tëë rɛy nɛɛni dee riet kɛ rɔ ni mëë kuɛ ben ɛ ŋa̱th ɛmɛ. Riet i̱ lar kɛ i̱ nɛy ni juak bikɛ nɛy dee ti nhiam bi kɛn ɛ bä leny ca lar baŋ lar kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛ nɛy dee i̱ ben tekɛ nyuɔ̱ŋ nyuɔ̱ŋ thil ti lät kɛn ŋɛ bi ram mi pay ben mi lät ŋɔak bɛ kɛ bä leny. Ŋa̱ckɛ raan kɛ lätkɛ. Miɛrɛ i̱ tëëkɛ nɛmɛ nhɔak kɛ ji̱ kɛ lätku. Kɛ kui̱c ɛmɔ määtdä lätni kɛ kui̱ tëëkɛ mi do̱raar ɛ ji̱ ŋa̱ckɛ. Mi ca ji̱ ŋäc in täämɛ mäni ɛn gua̱a̱th ɛ wä na cop kä wä na rɛy kuäärä Kuɔth ɛ ca ji̱ bi ŋa̱c. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n guut cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ Ithɛrɛl ɛn ɛn mɛ lätdɛ kä Gaatha mɛ kä mɛ latkɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ti diaal ti wäkɛ rɔ wuɔl kä ɣöö ci guut ɣɔaa yɛ cop. Bi kulɛ wä let kɛ ɣöö ci guut ɣɔaa cop kiɛ bi kulɛ let kamɛ kenɛ ni ben. Ram mi duaar ca wee yio̱w te ni jɛn dolä ni kuakɛ bɛ duel mɛmɛ thiäŋ kɛ bɛ lueek di̱t ni kɛ la̱t yio̱w ba kɛ tɔ̱w nɛ kui̱ jɛ guut ɣɔw. Cua jiök kä mɛ ci lia̱a̱du cop ɛnɛmɛ bikɛ a kuak ŋa̱a̱n ti̱ti̱. A jɛn ce̱tkɛ ram mi ce̱tkɛ kui̱ pua̱ny cieen ɛn tɛmɛ mɛ ruac ɛmɛ. Jalɛ kɛ bieynikɛ ti kuak kɛ yio̱w kä kɛ yio̱wkä ti lät ɣän kɛ. Kä ɣän bä mi̱eth bɛ bä. An rɔn wa nɛmɛ thia̱a̱n nɛmɛ bä cä mi̱eth bä. Ay wa ɛn ɛmɛ ɛ kui̱ pua̱ny ɛmɛ. Mi ci lia̱a̱dä ben ɛn täämɛ. Kɛn ti diaal dee kɛn a pal pɛn min dee duɔth dee ra ɣöö ɛŋu mi gɔaa mi yɛ la̱t mi dee Kuɔth ɛ tim kɛ jɛ kɛ ben wa do̱raar. Kä ɣän cua kulɛ ŋäth di rɛy kuakni ti tɔt. Rɛy warɛgakni rɛy yio̱o̱ni kä ti tɔt jiäk rɛy tëëk nɛmɛ. Cɛ rɛ mi cua ŋäth cɛ rɛ mi dee mi kuɔ ka̱m riaŋ in thok dee wä ŋäth kä riaŋ in thok. Mi ka̱n ni ŋäth bum lɔcdɛ tet kɛ nyin tëëk nɛmɛ. Ba kulɛ wä ŋäth di kɛ nyin tëëk mi do̱raar. Ala ɣöö ŋa̱th ɛmɛ canɛ ben thi̱n ɛ thuɔ̱k. Ciɛ ŋa̱th mi go̱o̱r nɛy ti da̱y da̱y, ɛ ŋa̱th mi go̱o̱r nɛy ti luɔt kɛ ni jɛ. Mi ji̱ ram mi ci rɔɔdɛ rialikä ɣöö wi̱i̱ rɛy tëëk mi do̱raar kɛɛl kɛ ɣä. Määthä. Cu tɛ̱ nyuɔ̱ŋ nyuɔ̱ŋ lätni. Lätni. Cu lim ni naath lätni. Gua̱nan pek luäŋ ŋädu jɛn ben ji̱ ja̱c kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn ben ji̱ ja̱c kɛ jɛ mɔ. Cu wee ɣän kɛ ɣän kan wä kä America. Tɛmɛ thilɛ gua̱a̱m mi yio̱w. No, lät na Africa, lät na thi̱n. Mɛ ruac ɛmɛ ta̱a̱ kä Africa la̱tdä. But ciɛ ɣöö la̱tdä jɛn la̱tdä bi la̱t. La̱tdä luäŋ mɔ lät ni jɛ. Mi tëëkɛ capati ni kut ti kɔk kɛ thok caarä kɔk nikɛ. At least ci capati ni bi nyɔk li̱em ŋä naath. Gua̱a̱n thaal kɛ te ci duɔth bi nyin wi̱i̱ cam. Yio̱w ti ya yuɔr piny bi nup capati kä bi nyɔk kɛ tha̱t kɛ juɔk mi bikɛ jiäk thi̱n. Kä bi wal wal ku bikɛ wä thop ma ca lar lat kɛ luaak Kuɔth bi wä thop bi wä te thi̱n. A ba ciötdu ga̱r piny kä nɛy dee kɔn report mi wee wä com nhiam Kuɔth nɛy dee lat kɛ lat Kuɔth kä ŋa̱a̱ni. Bi ciötdu wä jɔɔc thi̱n. Kä bi nɛy diaal ɛ ŋa̱c kɛ ji̱ bi lɔcdiɛn tɛth ca ŋäcnɛ cɛ dee vaccine. Ciö naath gɔ̱a̱rkɛ kɛ puc. Mɛtdɛ ca kɔn cual rɛy kak kɛ kuäär. Ɛ jɛn thaak in jɔak, ɛ jɛn ciöt in jɔak. Lɛ ni kui̱du. Cu nyuur baaŋ, lɛ ni kui̱du. La̱t di̱tdɛ, kä ji̱ ŋer kui̱kɛ. Täämɛ tëëk kɛ la̱t mi cual kɛ kɔn thi̱n. A ka̱n ni wä rɛy la̱t ɛmɔ tëë bok go̱o̱rä banɛ kuɛn kä Agai. Agai cio̱o̱k 1. Agai cio̱o̱k 1, kuɛ la bäth in 1 yɛn ɛ wä kä bäth 11. Te ruac mi ci Agai ɛ lat cieŋ ɛ dan ɛ lat kɛ luaak gua̱na. Cɛ wee ci Kuoth Nhial ɛ la ruëëc ɣɔaa larɛ kɛnɛ i̱ ti̱ti̱ lar kɛ jɛ i̱ ŋot gua̱a̱th in dee nyɔŋni ta̱th luaak Kuɔth in di̱i̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ci ɣöö go̱ŋni Agai ku jäk kä naath jiökɛ kɛ i̱, yɛn nɛ kä thuɔ̱k ɛn ɣöö derɛ cieŋ duëli ti dap daap gua̱a̱th in te luaatdä riɛpä, bi yɛn ɛn ɛmɔ thuɔ̱k. Kɛ kui̱c ɛmɔ jiök Kuoth Nhial yɛ i̱ carɛ mi la̱tdä agɔaa. Yɛn piɛthɛ bëël mi duŋ di̱i̱t. Kä cia jɛ ni ti tɔt. Mi̱ethɛ kä cia riɛm, mathɛ kä cia kac. Ruɔ̱nyɛ rɔ kɛ bieyni kä ci pua̱nyku rɔ nyäk kɛ muɔɔr. Käp raan yio̱w la̱t ti pi̱kɛ kä jiɛp kiɛ kä ki̱th mi ci wuɔ̱th. Inɔ ci Kuoth Nhial ala ruëëc ɣɔaa lari carɛ mi la̱tdɛ agɔaa. Kuatdɛ pääm wiaa jɔapɛ jɛn wiaa luaatdä bän täth. A dee lɔcdɛ cu tɛɛth kɛnɛ ɣöö dee cu jɔɔc rɛy wuudädä. Mëë ŋa̱thɛ ni ti ŋuan nɛnɛ jɛ ci ben ni ti tɔt. Kä min cia kä nööŋ ciëëni cikɛ ben nya̱a̱k. Ɛ ɣöö di laarɛ jɛ ɛ kui̱ luaatdä min te riɛpä. Kä yɛn ci lo̱ckun ruëëc lät. Ti ramɔ ni ciëëndɛ kärɔa. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci ɣɔw thil nhiaal ci mun riɔw ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kuer ca kuer rɛ̈ɛ̈th. Kɛnɛ päm kɛ ka̱a̱k bɛɛl kɛnɛ ka̱a̱kdɛn wal amäni ŋɔak diaal kɔ̱kiɛn tin ciɛk mun kɛ naath kɛnɛ ɣɔ̱k amäni la̱tkiɛn diaal. Gua̱ndan duŋ luaadɛ mëë latkɛ kä Israel. Ca buɔ̱m a tet kɛ luak mi di̱i̱t. Ca buɔ̱m a tet ci nɛy diaal ɛ kɔn ɛ la mat kɛ tetdiɛn ɛ contribution ɛ la luaak gua̱nan. Ci ram ɛ wä nyuur ku ram ɛ wä biɛl i̱ duëlɛ. Ci gua̱nan mëë yɛ guic ci la̱t cɛ cuɔ̱ŋ cɛ gök cɛ jiɛc. Cɛ jiök i̱ ɛ naath ɛn tämɛ nyinkiɛn wä kɛ jiɛk. Car kɛn jɛ ɛŋu jiäk kɛ ŋɔak ɔ. Bi raan kap mi di̱i̱t pith. Kä bɛ wä ŋɛɛri ti tɔt yɔ cɛ kɛ lɛ nööŋ cieŋ bi kɔm rɔɔd lɛ ben jiäk mi wuɔth bɛl cieŋ. Ci ŋɔak diaal ikɛ jiääk yio̱w bä bikɛ käp in yio̱w bi kui̱ny ni duɔɔp i̱ ci coth kɛ käm ɔ. Ɛn täämɛ thiec kɛ ɣöö ɛŋu tuɔɔk ɛmɛ yier ŋɔakkun ɛmɛ ci nyinkun cikɛ pa̱t ɔ. Jiökni kɛ ɣän gakä kɛ yɛ. Nyinkun a cä kɛ lam. Ala mi nyuɔ̱th ni ɣöö Kuoth mi te latdɛ tëë piny. Kulɛ wä wi̱i̱ la̱t ni lätku ci wi̱cdu wä ruëëc lät ni̱i̱ku. Bɛ ji̱ bɛl bɛ lat ni mi bä bɛ wä yar. Ɛn täämɛ ta̱a̱ kɛ request mi ca ka̱mä ɛ ji̱ ŋäthä. Nɛmɛ ɛ Gambɛlɛ. Gambɛlɛ tëëkɛ luaak gua̱ndan mi a tok ɛ lätni ni thar kä jɛ. Ca pänydɛ luäŋ ca di̱tdɛ lath ci dhi̱ŋ ki̱dɛ wee cik. Ca luäŋ. Kɛn a ɣɔn duɔl dual kɛn ti riɛn cɛ bä. Ja̱a̱n cuŋ nɔmɔ kä ci na riil luaak in tɔt kɛ ɣöö nɛy diaal in ci gua̱nan wee mi cɔɔl ɛ kɛn tämɛ tin bä känä ŋuankɛ. Cäŋ a gua̱a̱ pal ɛ ci na lɛ ro̱ŋ thi̱n. Nɛmɛ ɛ Biala, Biala kä Uganda. Ji̱kɛ bä ka̱n läätdä. Ci luaak cɛ wee riöp cɔɔl kɛ naath i̱ luakä nɛy. Kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan cikɛ rɔ ri̱t. Kä thilɛ gua̱a̱ mi pal naath thi̱n. Kä dak te naath. Nɛmɛ ɛ Bentiu. Ɛn cä wä kä Bentiu pay ɛ ci wä. Cä wä kä Bentiu. Cä wä pal kɛ ji̱ ŋäthä. Ɛ luakä te thi̱n cɛ kuɛ̈ɛ̈. Kä lɛr bä tëëk nɛy ti ci rɔ ri̱t kä thilɛ gua̱a̱ palä. Amäni Mayɔm. Balakdiɛn bä thop kɛnɛ bä. Kä Jubɛ luakä te thi̱n wanɛ mɛ yan ala ni run mëëdan. Cɛ riil. Kä wi̱cdɛ yɛ cak tɛmɛ la käpɛ pit. Ci na yiëë kɛ ɣöö ŋuan naath rɛydɛ. Kä jɛ nɔn nhɔakɛ li̱eŋ ruaacni gua̱ndan. Täämɛ ti na cärä kɛ ɣöö dee rep kä ci kalɛ cɛ tɛɛth tëë raar. Täämɛ ca kalɛ ca tok kɛ mi la̱t kɛ jɛ. Thuri ni ti̱ti̱ kɛ kɛn thuri ni tin ca tok ni ta̱th kal. Cakɛ foundation ni yakɔ tok yakɔ tet kɔ mat. Cɛ ŋot täämɛ go̱o̱rɛ Bolok. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ ɛ la̱t kɛɛl kä la̱t gua̱nan. Ɛ luaakdɛ mi jɛ rɛ luaak ɛ latdɛ kä Jerusalem. Nɛmɛ ɛ jɛ luaak ɛ tekɛ Gambɛlɛ. Ɛ jɛn yia nɛn ɛ puɔ̱nydɛ jɛn ca lat ɔ. Kä ya wi̱cdɛ moc ka diɛɛni diaal ɛ tɔ. Cɛ wä gak däär wi̱ni mi cɛ rɔɔdɛ lɛ luäŋ. Kä ci naath cikɛ lɛ ro̱ŋ kä min dɛ thi̱n wän. Ɛ lat kɛɛl bä mi go̱o̱r gua̱nan ɛ ba lat. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ji̱ biaala. Nɛmɛ ɛ jɛn pek luäŋ ɛ diɛn ɛ yi kɛn ɛ lat kɛ nyi̱t Dhayɔn ɛ nɛn yɛn ɛ kɛ gat Dhayɔn ɛ mɛ ti. Cikɛ rɔ cum, ci kɛn thopdɛ yi kɛn ɛ tɛth ɛ la pua̱nykiɛn. Cikɛ wä thi̱n tɛth kɛn ɛ la pua̱nykiɛn. Ba tëë ti ci kɛn kɛ bi tɛth. A di̱t ni kuala wala dhui̱dɛ kɛn ɛ Zinki. Ci kɛn ɛ bi tɛth kɛ pua̱nykiɛn. Go̱o̱r ni yio̱w kä thilɛ yio̱w ŋuini mi. Ɛ la̱t kɛɛl bä mi go̱o̱r luäk kɛ kui̱ gua̱nda. Kɛn ti̱ti̱ mɛ la̱tdɛ kɛ kɔnɛ. La̱tdɛ kɛ kɔn kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cɛ cop. Kä nɛmɛ ciɛ ɣa̱c mi thiɛk. Kuoth mi cɔɔl ji̱ rɛy läätdɛ ciɛ ɣa̱c mi thiɛk. Ɛn ni liŋ yɛn ɛ tëë nɛy ti te cuŋ wi̱c caar ɛ yɔak wul jiök ɛ ŋu cuŋ yɛn ni mi wä run ɔ. Cukɛ wee ɣöö thil ram mi ci nɛy ciö la̱t. Ciɛ wee yɛn i̱ wiaa rɛy kak kädɛ. Ɛ jɛn kak gua̱ndan ɛ nɛmɛ. Kak gua̱ndan ɛ ɣöö ba lätkɛ ba kɛ la̱t. Ɛ ɣöö ba lätkɛ ba kɛ la̱t. Ɛ jɛn ɔ. Lät ti ti tɛth lɔcdä. Pek luaŋä wanɛ jɛ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn i̱ ci rɔ rialikä. Ji̱n bä mi go̱o̱ri ɣöö bi te rɛy nɛɛni te ba wä moc kɛ muc tɔ gua̱ndan. Lätni. Lätni ɛ ji̱ ŋa̱c kɛ kɛ lätku ɛ gua̱ndan. Cäŋ kuec kɛ ji̱ naath ba ji̱ ŋa̱c ɛ gua̱ndan. Tëëkɛ bok kɛɛl mi go̱o̱rä bä kuɛn. Bi ŋi̱i̱cdan bä bɛ yo̱ cuɔ̱ŋ bä. Nɛmɛ ɛ Peter rɛwdɛ. Peter rɛwdɛ, cio̱kä 3, bäth in kɛɛliɛn a wä kä bäth 3. Cɛ lar inɛ. Cɛ wee cu göök ka̱a̱cni rɔ jiɛc bä rɛy nath ce̱tkɛ min bɛ tekɛ ŋi̱eec ka̱a̱cni rɛydun. Kɛn bikɛ ŋi̱i̱c mi kac mi bi naath bath ŋi̱eec. Bikɛ ŋi̱i̱c in di̱i̱t in cikɛ luɛl jay. Inɔ kɛn bikɛ rɔ nööŋ da̱k kɛ pɛ̈th. Kä cäŋɛ jɛn inɔ bi nɛy ti ŋuan dup nyuɔɔnikiɛn guɔ̱ɔ̱r. Kä kɛ kui̱diɛn ba duɔ̱ɔ̱p thuk kɛ la̱t jɔ̱ɔ̱r. Kä kɛn ŋi̱eec ka̱a̱cni ti̱ti̱ kɛ di̱t lɔaacdiɛn ba nyinkun pɛl kɛ ruaacni ka̱a̱cni. Kä lukɛ ca lar kɛ kui̱diɛn ni wal ka̱n jɛ päl kä kän dääkdiɛn yɛn. Ala ruac ɛmɛ ɛ ruac mi la̱t kɛ kɔn ɣöö cu lät gua̱a̱th mi thilɛ puɔ̱th mi bi jek thi̱n. Ca kɔn jiök i̱ göök ka̱a̱cni a rɔ jiɛc mëëdan cukɛ nyin naath pɛl. Cua na cam ŋɔak ŋäc yɛn ɛn i̱ cieŋ nuɛɛrä mëëdan. La göök kɛ wee ni cä rɔɔdɛ jiɛc nööŋɛ dɔ̱diɛl nööŋɛ maŋu nööŋɛ ŋu bɛ nyin naath cam kɛ pɛlɛ. Ca wee tämɛ bä bɛ tekɛ göök ka̱a̱cni ti ba rɔ jiɛc bä rɛydun ti ba nyinkun cam kɛ pɛl. Cä kɔn ŋɛ mi yɔal i̱ man of God cɛ gak. La jiök ni ji̱ nɛn a future bi nɛmɛ jek bi yio̱w jek bi ŋu lɛl. Bi rɔ ku deth lätdi jɛ kä mi jɛ yio̱w. Ca wee jɛn ramɛ mi cɛ jäl kɛ ŋi̱i̱c Mɛthia. Pɛlɛ ni nyinkun mi luni ɣöö ji̱n latdɛ lätdi ca rɛydɛ gɔaa. Mi ŋäc jɛ ɣöö nɛmɛ ɛn jɛ la duɔɔpä ɛ nyin gua̱a̱m bi lätku bikɛ jɔɔc thi̱n. Kɛ ɣöö ɛ ram ɛ lätdi kä mɔ ɛ jɛ ram ɛnan ba kuëën ni ji̱. Tëë riet mi ca lar kä Matthew ɛ kuääran. Nyɔakä jɛ bä ba tiɛm kɔn ɣöö kɛɛl kɛnɛ riet ɛmɛ. Ɛ Matthew cio̱o̱k kä 10 kuɛ la bäth 40. Cɛ lar inɛ. Cɛ wee ram mi nyuur yɛ nyuur ni ɣä. Ram mi nyuur ɣä nyuur ni ram ëë jɛ gä. Ram mi nyuur gök kɛ ɣöö gök bɛ muc gök ɛ jek. Ram mi nyuur gua̱n cuŋni kɛ ɣöö gua̱n cuŋni bɛ muc gua̱n cuŋni jek. Ɛ puc ɛ lar jɛ yɛ ram mi moc ram mi tɔt kɛnɛ i̱ ti̱ti̱ kɛ pi̱. Kɛ ɣöö yɛ raan kɔaar ya̱a̱ cua ci mucdɛ bi bath. Ala ɣöö wanɛ mɛ tëëkɛ ɣöö deri gök Kuɔth in gök Kuɔth deri ɛ lät ikä kä deri gök kacä deri ɛ lät ikä. Cu lät ɛ ken yɛ car ɛ gɔaa ɣöö ɛ ram ɛ lät latdä kämɛ ɛ ram ɛ tëëdi. Ya̱cua cɛ wee i̱ ram i̱ ciɛ nyuɔ̱ɔ̱r cɛ nyuɔ̱ɔ̱r puɔ̱ny nɛn Kuoth. Mi naan cia liŋ ɣöö i̱ ci naath i̱ ca jaak nhial i̱ ca kɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Kɛn kɛn i̱ lat kɛ i̱ liɛpkɛ ni muckiɛn kä Kuoth. Mäni ji̱n bä. Mi ci lät mëëdan wään mëëdan yɛ lät yɛ rɔ tho̱ŋ ɛ lat la cam ni nyin naath. Yes, cam kɛ nyin naath ɛ puc ɛ nɛy tin cuäär. Lakin te gua̱a̱th latdä min thuɔ̱k tëë thi̱n. Gua̱a̱th latdä min thuɔ̱k ɛ jɛn gua̱a̱th mi lat kɛ thuk kuäärä Kuɔth thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th ruac ɛmɛ. Jerusalem inööŋ kɛ piny ca wee ji̱ kuc ba muc naŋ kä Jerusalem. Bi kɔn ɛ copɔ. Lakin ɛ ɣöö bi muc ku tek rɛy nɛɛni ti naŋ muc kä Jerusalem nɔ. Ɛn ni mi lätdi kɛ lätdi ti kɔ mi wa lätdi kɛ Jerusalem ɛn jɛn ɛ la̱t kɛ mɛ. Mi la̱t kɛ ni luaak Kuɔth ciɛ kɛ mëë la̱t kɛ luaak Kuɔth ɛ gua̱a̱ ruac a ga̱a̱c thi̱n. Di̱t muc kɛ YouTube kɛ ba luaak Kuɔth in tekɛ Jerusalem wä la̱t. Kä ma la̱t kɛ ni luaak Kuɔth in tekɛ Biala, di̱t muc kɛ YouTube kɛ ba luaak Kuɔth in tekɛ Biala wä la̱t. Kɛ ɣöö ɛn ruac ëë la̱t kɛ ba la̱t kä Jerusalem ɛn jɛ la̱t kɛ Biala mɛ. Kä jɛ la̱t kɛ Gambɛla mɛ. Mɛtdä. Ɛ jɛn gua̱a̱th jɔakɛ nɛmɛ. Cu bia dɔ̱r. A teni kɛ pɛl. Bi kuäär malä. Bɛ te kɛɛl kɛ yɛ rɛy lɔ̱ŋädɛ. Sorry, kɛ ka̱n contact detail nɛɛni tin dee kulɛ contact. Ka̱n kɛ ka̱m yɛ wanɛ mɔ. But mi nhɔk kuäärɛ, bäkɛ wä nyɔk kɛ gɔ̱a̱r, bä ciöt naath gɔ̱a̱r kɛnɛ telephone kiɛn. Duɔ̱ɔ̱p naan ɛn dee mi ci raan car bɛ kɛ contact directly. Bɛ kɛ yok contact. Ciɛ kɛ Bentiu bä raan ram naan in te thi̱n. Bä ciötdɛ bä gɔ̱r kɛnɛ telephone dɛ. Biala bä nɔbɔ, Gambɛlɛ nɔbɔ, mäni Jubɛ bä. Bäkɛ cu li̱th. Mi ciɛ car ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r thop bi ɛ ka̱m raan kɛ kui̱ lat in latkɛ. Bi ɛ yo̱o̱ thop bä directly kɛ duɔ̱ɔ̱p raan in bi ɛ wä thop kɛ jɛ. Bä lath kä warɛgak bä post kä timeline. Kän page ɛmɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bä moc ni kɔn kɛ dit. Bi ŋi̱i̱c ɛmɛ bä cɔ gäk. Di jiɔ̱ŋ kɔn ta̱yɛ cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɛ gɔaa. Sorry. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn bi kuäär malä bɛ lɛ kɛɛl kɛ kɔn. Di jɔŋ yɛ kɛ liɛm kɔ. Banɛ share video kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔ̱kiɛn. Nɛɛni wä tekɛ ŋäc ɛmɔ. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱t yɛn ku tëëkɛ tin ca gɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱t yɛn ku tëëkɛ tin ca rɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱t yɛn ku tëëkɛ tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱t yɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Ci peace wä piɛth a kith ɛ kuay. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pen mun mi gɔaa kä cu kɛ kuäär. Mi ci riet liŋ kä ci jɛ kap lɔcdu. Bi kuäär kɛ dee ti kuɔr jɛn ba kɛl mä jɛn diɔ̱ɔ̱k. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱t yɛn ku tëëkɛ tin ca gɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱t yɛn ku tëëkɛ tin ca rɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱t yɛn ku tëëkɛ tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱t yɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Canɛ share, banɛ share video. Kä comment ni kun bä gɔw kɛ lɔŋ. Nyuɔth kɛ ni mɔ cien te kä ruaadä. Mi ci comment jiɛ thop bä la lɔ kuɛn. Comment ni kun bä kuɛn bä. Thaŋ guath mi cäŋ kan duɔr lo yɛn tɛm la wa bak. Kɛ next live video. Ɛn lɔrä ji̱ tɛ̈th wa̱i̱ kä ka̱m ji̱ liak. Ɛ ji̱ tin tëë muɔth kɛ buayɛ duŋdu. Kä mi nɛy tin pɛl tin kɛn nɛy ŋuani. A puɔ̱nydɛ kɛ cädu a män cäŋ kɛl. La nyuth ji̱ ga̱y kɛ naath kɛn ji̱n Kritho. Kɛ pɛl kɛn buɔ̱m kɛ nyin ku kuäär. Ɛn lɔrä ji̱ tɛ̈th wa̱i̱ kä ka̱m. liaak. Ɛ ji̱ tin tëërɛ muɔth kɛ buayɛ duŋdu. Kä mi nɛy tin pɛl tëë kɛn ŋäc mani. A puɔ̱ny bi kɛ cädu la män cäŋ kɛl. La nyuɔth di ga̱y kɛ naath kɛn ji̱n Kui̱ckɛ. Ɣä pɛl kɛn buɔ̱m kɛ nyin Kui̱ckɛ. Bakɔ liak ni cio̱du bakɔ ji̱ la tɛla. Ji̱ lɛl rɔ kuäti nhial jakɔ wä duŋni. Bakɔ liak ni cio̱du bakɔ ji̱ la tɛla. Ji̱ lɛl rɔ kuäti nhial jakɔ wä duŋni. Salami bi kɔn dak cɛ cɔl rɛy wa, cɛ lɛl rɛy Musa rɛy ti bɛl yɛ. Salami bi kɔn dak cɛ cɔl rɛy wa, cɛ lɛl rɛy Musa rɛy ti bɛl yɛ. Ji̱n mi cɔl kɛ rɛy tëë kɛ mi do̱r. Ba i̱ lɔk baba. A luth kɛn a kuɔny. Kɛ lɛr tɛth kä lɔaac wä kä ji̱ a thil pek. Bakɔ liak ni cio̱du bakɔ ji̱ la tɛla. Ji̱ lɛl rɔ kuäti nhial jakɔ wä duŋni. Bakɔ liak ni cio̱du bakɔ ji̱ la tɛla. Ji̱ lɛl rɔ kuäti nhial jakɔ wä duŋni. Gua i̱ lɔŋ gan wa. Gua i̱ lɔŋ ca. Ji̱n mi te thi̱n. Bakɔ puɔ̱ny ni cä wa min cak ŋuani diaal. Ci ŋuani diaal la lɔ cä kɛ laŋdu. Ti thi̱n a thil pek kɛ ji̱n do̱ra. Bakɔ liak ni cio̱du min la do̱ra. Kɛ wä ji̱n thɔɔkdu kɛ tin luɔth kɛ ji̱. La̱t kɛn gɔɔydu kuäär lät ku ga̱y kɛ naath. Bakɔ puɔ̱ny ni cä wa min cak ŋuani diaal. Ci ŋuani diaal la lɔ cä kɛ laŋdu. Ti thi̱n a thil pek kɛ ji̱n do̱ra. Bakɔ liak ni cio̱du min la do̱ra. Kɛ wä ji̱n thɔɔkdu kɛ tin luɔth kɛ ji̱. La̱t kɛn gɔɔydu kuäär lät ku ga̱y kɛ naath. Bakɔ liak ni cio̱du bakɔ ji̱ la tɛla. Ji̱ lɛl rɔ kuäti nhial jakɔ wä duŋni. Bakɔ liak ni cio̱du bakɔ ji̱ la tɛla. Ji̱ lɛl rɔ kuäti nhial jakɔ wä duŋni. Wa lɔŋ bia tekɛ mal. Kɛnɛ cɛ gak kuäär mal a Kuoth liɛk. Mani cɔldan kä Jerusalem cieŋ in gɔaa. Wec tɛɛkɛ mi do̱ra. Kɛ lɔcdan tɛth kɛ ŋa̱thkɛ mi bɛbɛ. Kɛ cuanɛ cuc kɛ lätni kä ti gɔw. Ku banɛ ŋɛɛr guäth ŋer mi ci kɔrɛ bi luɛr. Bia te cäŋ lɔŋ mi gɔaa.